konya choli nero team boss me can log no me konya choli nero team boss me can log no me konya kaka mego arienji can log no me konya choli ai lutino luo gangbe kagri wutin lutini wa ai lutino luo gangbe kagri wutin lutini wa ai lutina choli gangbe kagri wutin lutini wa bobo ka bepe wa mare gangbe kagri wutin lutini wa bobo ka dinu bepe waribe gangbe kagri wutin lutini wa bobo ka pat bepe waribe gangbe kagri wutin lutini wa pika ka dinu wana lutua pia choli tikwana allo pika ka dinu pia choli tikwana allo pika ka dinu pia choli tikwana allo biluoti ya pia choli tikwana biluoti ya pia choli tikwana biluoti ya pia choli tikwana All right. Pinyan matin ne wajolo uno pe yumatin. Pena ne kobe Kenya wachira wachira yumatin ako wa neno ngomati pe kobe Kenya. Kamere baro bella kamere kyo kalla kamere baro bella kamere kyo kalla kamere baro bella kamere baro bella kamere kyo kana kire kure kiriyo kire kuriri kana kire kure niwa ni kyo kalla kamere baro bella kamere kyo bella Fojikan bot in me ber Kenya nene dong pe kobe Kenya wachira yumatin pinyan dwe matin dwe biar ko meduma bungwen magaro chiar ga tumo en anyway labo barakar wa kel panelizo kan wajol gala wanchil ko ben wajol yin meti wa Kenya ma be bada ken majuine no watie ke mego madit no tie boro ka ene ke kachel ke le request ana jolo uno matek o boro yorninga Fatima Bear. Yo, pues matana la mer Christian tie kanyo mabe data la mer foi la mer Joyce ben tie ka ene. No foi. Foi chicken borundo. Angina jobo kana tie mo maro kom ge o men wa sisa public tie mo maro kom matio ai continent ma pat ko ben ka ner mo Dr. Alfred banya bana tiema come pa wanya mabe fure piana fu pa wanya mabe boro boda taba pa ngeo America like pian kachil doctor chai bana kon ja gwapi no kar bibino ngeo welu diro pe olet gala ye chino wakor ka o ben la meno robiana no fu tiema ma come kon na ka tuchka en polkar pe gale ka nan gen o ma char kon no o meno Alfred o karayot bana fu chagore tiemo ma komero di ben pa ka ti efuri no pud lo kar kom ni pe bero pen kucha now pinian matene pan le suka tiema pol no pud pa kwa nyingi petum ngalo tela mata pa lo tie duongo ka pen eta but the toilet dog bot in viewers pol kar no pe ken berga neno wachia de fojikan bodian now kache nen star mono ngole inget chimi kenyo ruak luar di en sta ene o chine ngoma time ngoma bien boro kan o to tielo ko menene o konyowan iyo mo kera ma papa kaput pe subscribe YouTube channel tim be chiata ko now ken majuine
Luramo e tina miyo body and majol luak. Wa ko chiro kati yu matin ke jol mego bien ko mod luak bene ko ngien majol luak mego bien jol luak luramo. Ai miyo tal til chi wa ko chiro ko ati meneno o matie. Ana ko mate. Bien ati ka luramo. Apoio tutwal la dir Jimmy mekelo memi kar eni wa bedo wono e wiyamo ka bok lok mayang dum pe wa bo lok mayang ke bo wang o lok mayang ke bo batero lok mayang ke bo poro ka do ful unyo job bo poro e katongo kolo gen me yipo kolo togo now so dong podo lakao dong matek twal madong miat po bir kanena ngech pedong bir ka yang no kuman nga ma yang balo loke ni nga ma yang o balo jimmy dong wa logo tamo wa chira nyim ene pik kumeno tar paluti kan tika konyo ume kelu wang o wa jimmy wa dugola ni wa otimane beru giri moro wi komi na tika neno ne nyobe tika wote cham nyi tika bolo kelu reni da ba irino tika winyene pimeno wa tika kelu kwena kileba chole lokir makara yang telo kere ka yang lok ludiro telo kere kaka chira no tika la dir wiye lan la dir wiye tiyuni ni la dir wiye nan po kwena sai se romene bora ki tote wang père mati ken peny acholi gi bion gi bero peny ka chelo ka gilo gi chia ka lok che la tela wi ka kwar mani chia tela wi kwar mani chwalo report chwalo lok ni po lok madung ti ko man chi piana fo uno wen jo mo bion tin kaneno tar palu ki fonye a fo jo mati panelist wen lu megna wen jo samore eno a fo tutwala a fo ruban pikoni lady great a fo tutwal apoio be ter chuni me bel que toi que no kan me fonwa Jimmy apoio donc manda doa cherbon mamana mi ana chiro mi robina mi ana tima mi joyce mi ana chiro ko mi ana kelo mi ana ja mi ana dan wen ro jo ye foi tu toi pe be de kin wanda be me mi ni wa kar dam be me fonwa ma inti fonwa kete pe big cherum la bonga tu mo min pier dan binge pia dak be catching de pe dan di pipo ikumi afoi kong de bien en itiet wa lokum kwaro ajoli afoi mego an apoyo jol an apoyo wer pura biol ka mor dana mora fut keken ko ajoli dano tuchu apoyo unu ti ani wen ka win kitung boto chi kona gamo okay ti mor wa mara ci dong primero pe foj mami grace mod wa ba mod kom lo apen lady grace apoyo dan wen matin bu bieno kai wang o kedwa ka ba wuti ye ma en school wang o merka point dan wan be wan no tian kwan wa bi winyo ben lo ku kita wono gamo kede wan wa bi winyo lok matin ne lok me telo kaka telo wika e it ma piere te ya juri e dan ku kien dan tiar bor ku kien dan ma tiping ben wen ma ti kaka so pe dan e ti jamia wan wa nge wa nyang ben to bi mo matata wa nyang ti bedu ni eyo poi tu lady grace me wajo en me dokta ponyo kaka en pian kaka pe dak kilo kaka en in dan mani in ngara chil en in ngar mani wona rio wona der nyer fonyi kit me tele kin ma don te kwar ter ke ki ya chuli wer no ke tika bedo ne bedo line bedo no chal nya chuli ni wura chuli mangi ko te chek pa chuli primero la mega joyce bien kang ra bolo mot mo kang Rudy Alright, I'm muting myself. Yan ngeo ka down there long me don't put a bit of work interrupting.
Apo ito to Sister Christine apo un weng panelist matino tie. Pwony kan lok matin dong kero winyo la mianwa Christine o nyor o tiero iwane wiye madiro ne. Tien wati lok me Tela Kaka dong ka chielu wuno. Alego ni wan weng wabiru ki chwiny me Pwony pian kere winyo la mianwa Lady Grace wan weng do tiano kwan wati Pwony. Je mado karma pol mada kar gi piny ma bedo dano bedo dong ka bedo town tutwal we ko je mo kana dong woro gi rwenyo ka bedo watie kar pa mono mier bene wa ne megwa me ka pa chulni po we ko pian men identity ma megwa men gen manyur ne wan chiek wati ko man Acholi ti ko man gene wa Acholi ti ko man pian pe kara pa chuli ma wan wati ka lugone gi chiek ma mere chi kat bit penyo lake waribu wono kachiel menene penyo lake ne pebeno ma je ma yang wana ti kwere wakiru wono kachiel we oti weng mabe ana puedo to ala legu wanywe ko tame ne wono kachiel juma tiki tampo link kwere ochwal wa we wan du weng wange gin mano beno wono ti kwere we wa Pwony kin wa puedo to apo tutwal la megi joyce apo one wen ko bedo wati on air mabe tira pit niar matini Jimmy ene la do wiwa ene la do wiwa majui dak ene do jibe tie ka program tie ene makero kamaleng ene machoy Jimmy weng ene ma wanya ni chao munyo pien chiek weng kitena wati ka lo kum Tela Kaka ne mek po mabe mier la Tela be tie pete lo kan la Tela la dir pete lo kan la Tela la tin But chiek mier berutie ngama telo lo ngama twalo report ngama waju kuman pimani ta palbu Jimmy wa fui to twat pitime tikatimane da duaro ta tol boru wek nga kongde kele wadong tin topic matin ma ga lokma tie ma ti boru kenyo lokma kumangea metelo Kaka foya All right. Anyway, Christina foi matek ma jolo lwak duju kachil me miyo kar wek. Dan mot ko nga be ka mot por kar ana pura che che man merke onya wa ki mot inga perte. Actually, I realize ni ana tio ken tin awo ne ka che o tieken pen ken o biano kular ka ene. Unga be ka nyar ko ke be ga duwa wi a cham ka gwelo di chi agar but ene mar pe me go tia ngeno be gwa. Aneno style chako biro mabera da la mienwa Susan la ma aneno kar stars la ma for matek Susan for you can bot in now you matinen ni keyboard Onyuta Albert Field kon tie la dira chiel ma en tie pa je kwicha ma utama di ben chiara la dia tama di ben chiara bot en che go nywa tam en madok lokum Kaka che in manene missing lok madok lokum Kaka en bere che piet marama dek angwen mo kara ngech part 1 tikono mani ni part 2 ne do now ka che nene king part 1 en ka nene neno en matine mir nyang mo kana dok che chen YouTube channel ma magwa tie korean kono ne cho benani part 1 Tela Kaka part 1 tikono now la bomba lo kar wachiro unati waneno kirma na dit ben gunya ko tam kere ke fon ma beje ma akibot na dit onyora kache la pen mekantie nene choero chi ibolo pinke ene wachirati afo bete bedo swal in minerwa chengji itar paluo TV an Ladit Benad mano kumbid enini wan watiga lok ma pire tek nien matini kuno neno watie meke lok mekaka bora i studio onyo potwa yop ma mekwa nien matini an atieki la dira chel ma en tieki rom malamal ikit me ngech me kwan dak bene wa ingech me tekwaro ma tutwale mane lok kit mano dok Kaka omir beti kere man la Tela dak bene kauno ile mono alwoni senior citizen chi an kiwar mati kere Ladit nien matini anamiti e tutnyi wek no bene wan wange mabe ana foi tutwal Acholi show foi eya ana chako kinya kitmai waju anya Onyuta
all bet fail. Yeah. Very well. Angeo ni en kuri tele en man ma ludiro kakano gi beriye ichawa tuchu no wer kan kigen no pe yot tutwal pe ngo ma inene chalo tele pa me ber Ladit Kaka jone gi war ki nana we jeng wadong tio nyu be tie depends kamo kene discipline tie kamo ken in discipline home and tina we bin ma go nyameo mateo yo mati don't terrible disorganizer era we pe bin ma go me ko do we ma bin sika u bino ginong becomes lo dir megam ke lo dir do lo tino ge rota wa ko nge we loge ko nge we loge ma ono mere pemiro we ben ga chakene very little knowledge and to ge rota church sakba jemi the railing people logo mal any challenge ma genete pien kin me controlling gen tech I remember it be my deck me ma ne wachero karma cher kanen lok me land conflict jemu ken botwa pie la dira ciel ma botwa ubiro be no mata si mega bendok pa kira pe be vira wajgu wala ni ka in petty discipline petty orderly wati ki security don wayuba wobe mukena ka wa ki kwanya ngata no ya ken si en no sa ko wi ko won kom en la dit bene momir no in fact it was number 4 in command in that meeting. It was now 4 arati the 5th yes, but I was allowed to get pianana convening the meeting so what I did era luwa wobe ni si okwanya o whatever was yan pa away po go po dong and magomo tiga resisting eto what il dure ko malo o chako hot ko kwar tie cherma mondo mukan bi nyura dok eno ger mara chatwal ki gena ngoge ko ne dok da mon bin ko ko no pegen yang je mukan dong chatwal no mi pe dong te ko meno pa wa goyo but we want order we have objectives mero achieving and to end mere disorganizing tiga attacking the one come and that is being this pekin meeting you know yeah so you go in then and prepare time itie meno time meno botwa en mena mini live example sino kamo ken is terrible maka choka kato ber pege o conclusion be ingeo ka choka ka do nen a chik pe ye chamo ken beru ra tutwal ana neno pol ka bero li weng ene pedak no mir ngat mo nen in tema ene tem no ne tem maraj ka bero weng maino no ka choka me ka tie security tie a chikti matek inter cha yelo widan ma de be nyweno loko mir no ki nyik inno yo ma ki be nyiko ki inni lugo kita inde be bero kede ka in ber ka jemo tutwal ki ta dongo loko bune kom do joma chiki ki guru ko mi mabe ayo eto ka cherber mai widi kudiri yak ole cherma in bere no ko mine masajo no ko mabe chi ene mere angeni jem mateme bat no bene pe peraj pien ikit to e chiko mer beti do gang moni pebo boye ayo en yes chi angeo mere wachi kenene dong bulu bene chamu kene kiri en lo dir mu kene tie madong no kaudari ikit me tela pa en lo dir karane ini no chamu kene no era nywena mugo egonitima gwakonyo better within kaka ken ke nyon kwa ken kaka bene chamu ken challenges mu ken no tie magen gino manogwa external gene makana da waje kile mono external mono ma wane challenge tie don't be theater but worst pien danong cher charge with defending even the wrong thing on their side sidong ino tuikele tuon wo makene mo kenen kapege nana mabe kele loin chi enun tie challenge enun tie ento kalo diru lutela tie mu chung matek pien kala diru loko nen lutene ma mero wo
ene wa chok pa ne ci ka chok manu dana to ling ci chan me chok lo ci ci ke bino ke lok manoti ada ci chok ada ci olo mo ce beru tie yeah yes beru twal ene ole yawo wiwa anatam ni kakenyo at barana no ne per tek twal piangi pe yo twal tichi ine weko ini tiyo mano lil ange be wa yung chel kono no be ngoli mo gotika ngolo ma ben be ti jomano mano be pe yen ki ngoli chal dit kaka si eno ni ange ni pe yo twal ineno mamigi wa ti ko sinai ma chel ma wa tim wano chero area wa karma atemo fact finding ni gina ngoma montok dharma pa ti akok piano ka go bino chale city bodoka itra wan gang pe boti pe wundo wa un pedo mer wan lo charo kono gango wala we pe badegu wati ma ti kanno one lera si don karma temo research dokia marama pa we be oda par bit ano ko pa cho ke dago nini mo dago ke ma dit no si abera penga no ni the major problem no botwa ene lok melara porro ya waji ngom ma ene problem pa chuli e je holdom donc tuantien mo so kidon ke anyang enani kidon be wano ni it went to the extent of kelu jëm mo ma chalu tiet monu ken ma don wa kelu ti ken bot wane donc go kelu jëm mo ma gelu ni ki far be donc tie ma don o dok tek ma da ma look and I know two major serious problem. So we can address the issue of land problem. Kono wa chomo mabe ko chomo mabe. What I'm addressing the combined with the help of ZOA, an organization, what they are calling processing land title. We are like to receive customary land title. Yeah, majority medical one have done it. I think it's over 80%. Wow. Has already done it. Wow. Was a very terrible thing, but see, gin madong wano ni matek mo tika hanging pia watima ene lo make faro. That one is above me. Yeah. And to wami dong Ladit mekaka ngeyo. Kilo one community dana ma entelo gini weng dong ngeni ngate mono gubir ke tiat kan mona yo kelo so kitika tim yi kidio mami addressing ma wataone cancel par Rwot wa moi Rwot pa ere Jacob akobo po mario en biluo lu diru gibinyamo hingeyo ketamiro kenen kidme juay log megi farni wow kidong kado do tek sidong bino ke kalkwaro ke kalkwaro long tik nama of do dir magati ko ngon me resolving that kind of thing kira gatimu kwele si angini it will be solved and to don't take a long way. Don't be above and I don't like in my yeah. Ero man ngej ma ole no miyo but wale ini konyo wa ikirmen temo Pwony ma megwa ni armatini no konya de department. So what tik structure madong what temo dong lieno dong T pipeline gen dong ana chalbot dar madit ma loyewa anye donato kema ene Ladit ma dong loyewa wen yeah so en nong bineno kit me handle luo memo ma mege sigi nyamo kagarom jol tione tiao ka ne pegarom tione chale kalk Rwot wa biluon lo mewo ne be yen ken dong down duong sidong ngeye ta twer tione tiao ka pega sigi chale ke kalkwar yeah itiga poi we kom lok mon na nen mo wero challenges mogome Tela. One of the challenges more given pedong better yacht to try to combat it. And
Karmana madong gameno ukele log ni reinstating yo gdok tera parudi dano binu ke miridong machako be Rwot gi papat disintegration dong bertie dokera mo mano payaramo ber ke Rwot gi pien me ber ke Rwot is not a simple thing karcha we wono ber ke Rwot tu yero bet ki bulke majum kay pay bulke but they want to start their ke kombedi tele dong duanta man be bir ko man be bir ma ken no ine seden are no ti wondong do ka dong mer dong daga mana bij no pay so dong en kelu widano bola tele do tek pien monetiga fighting objectives mer me be Ladit ke ka Petiga nenu the role ki challenges manotie kwao Ladit mekaka nenu tek mada so this is you have reminded me there tek payot kadong pedong solidarity tie madong ni winye ni wana chel jamon wan be wan bedo ke cawa Rwot wan bedo mero Rwot wan bedo mero Rwot tum no ton challenge ma petro to kele widan eno non tek jo magabiri meeting kede very simple meeting gi nyaay tayro kele log eno ni ma be ngi ki tawo yokke dong ma tek tutwal ga kenyo pe focusing objective me meeting ma that day eto kele gi mo ram bin wa yutunga kenyo sire no yin masala tela met to make the final decision conclusion yeah pianti jomu kene mer mano ino gitigi deer menyo pulok tek adada ko chayo ino tigi yin man lo ada karam nonsense ke ti mer ge objective ma pat we are po babana yang chan mana food comment ma ko obi en kore nyana lo ka chele enani unoti jomu kene ma ono mwaka keteno sigo bero ka lok ma bejo tutwal ma ono lok ma ripo dano sigo be wai ni andong pa mera te lok ma duong ana mera ana po won no dir mo bino kanye ka ono gwa ngar mo tie ma wele mo aya ka bien ka chake ma ner ma tiene ma pengewu chicha mo kene rom tamni lwa be gwa kan bor wa kan wa lega nyo gwa wono no da lego palu lok en man la tene ene piane der ma mego ikir me bangolok da ka nyo ikir me char o berro mala mal rotwal jo chado tugi por ke twar ke jo mo ento no gu baon lok matwal u baon lok ma no pedo bedo twal kai lok an ni mi puede con lok from ze below precisely yes it is showing a different agenda magora de sen ka bini gore itung lok eno ne Buremu kati ya paja loke no gitiga lara ne buremu kati out the major one is out which is very difficult to bring people to understand that immediately what is going on won kom ko ala lok mono won kom pe ire tiga yegi dan me mano ge ko da pingo an kar duju pege ye an beta lok en ko tela ma cha wen wan bera wa no do cha po wedana yes no lok ke mir ke lok dog art mo ne ke kan no cha po ke dog art ro ha lok mo ma dong ti provocative can it so challenging ma bere la dit to dog difficult ma kom to dog li e winyi bedo wan wa ngeo ni dog art woni kwar ma da aya do po dog art jo ken ma fo kwar ne li wendo pe ti ne chalo gen da tiel enti amira pursuing objective mon me bella tela kiet padan pat tutwal matek yes be tutwal be dong po bo tutwal ke dia dolo lapeny ma me kwa ni amatin ana tamni mir bena ka peny ka iner ma megi chalo dan ma dong yam korwe tike ngech anak be tela
pat bedak wai kiet me kaka tela dok kaka ner ma megi yo ngo ma wan waramo yupo kere tela dok kaka wero bet mabe yo achel ma anangeyo ene bedo ki forum nong forum mogo pange ka watwero lego coin chalo kibot ke kalkwaro wa onongi wa jo mokene mesera ka supporting ko kaki mokene kaka chalo me palo ko jene pe tutwal I'm not pawin je mo mara tutwal chalo ma tiak ben petit mara tutwal yen ariyo ne pura tiga wa ngiti mabbe eta mokene ni miro support we kisit kongi chak en dir ki mege kichak kong chale kind of sharing meetings with gi chalo go wat peko gi ngo mate ka di gi wero bok nyo pe kitwer be ki tela mabe sika gan ma ko gi ki kitem yeko ilok mo san no kitam yer gi ti kwede simiro dong a bigger sensitization ma non go charo wonjo me media berbe ka Pwony dano wa go chakong yang pian it is true ni awu magege ni they never had an opportunity megena me we kita they don't even see the importance of having an educated person better tell a did where has he got a degree you has degree for look mekara he doesn't have respect for not a particular degree and yet wisdom Ladit above his Makono and it's a PhD level I think you want more paying how to explain it see mirror the yin me supporting and I appreciate I call it Gamente for restoring leadership Lukawa and to no miro moving a little bit step ahead go nen ka kamukuma kor what konyo gi jingi bunge kilutino bene gi wek bungi it is an abomination ka in Latin Peter Berk war miro go ngi ni today in Purtuar Nyaro do dir matene and the whole impact will be on you and your children absolutely Young wine no Ladit yao lama no God knows ginity God to aware on there in your aludu mucha the watch it cha sika do be burning I very late no mukara no right to tell in my tigi Ladit be mar you yo be good yo you the bit come is that really right to 12 respect right to 12 yeah those are the kind of things so me get lutino ko disrespect ma wono tigati one impact e be kungu kilutino you will have no peace in your house come peace mira bring lutino no pero ni waro si sermano per i cioè tual pillobo Ngor ba kelilo la kata ge pian ka dong ini a bene inge anatam ni e ket machalo dana manonge te kwaro kidong ket mana ngeyo ni lok ma bila i ngoge yang chana no tie ket ma dano Acholi no believe ma megi tikere cha mukene bene kache nen ngat ma no peti ket ma dini to twal ka ta bene en tibne bene ki ngoge ber cha cha tengang
You get a lingering. Again, the word is bad spirit. Can you better do bad thing? You go what dog? Get two are in gang. She catch it on and your mugger, you better get for getting away. Margaret, you better kill a yellow bird. But the whole child are a child. Bet it's well, Ian Maguire for the chow nana, one nana, a tarpalo TV, 1 of 4 to 12, pay joining one company. Bet as well, Ian Maguire for the chow nana company in it, tarpalo TV. Catch a guan and be subscribing channel my megwa, team bay subscribing, piano tiki lock, my doing kind man lock, mano, guru com kara, kidong bene, manje mater dano. Si in matching jiguanya lubuan an Ladit di ben nian matini atiki Ladit nyo muse Onyuta ma en nuberka wachu bot walok ma beyo tutwal kirika che ne ndong wan wachero yu ya gikine atimer kila peny gwa achil onyo ariyo ke kendong ma wan wa bilulu kere pinian matini Ladit ana foi tutwal piani ye kong me achil lok kedwa peyo tutwal imwaka mamigini weklu diru uye o jalle chi umi lok ma mege chalo bot kaka Acholi kama enyo kaka luo nongo ko dir ma chalo ini dong tek tutwal mana meta puye tutwal yen ma jalo luo ke kar in kolo me ber bot wakakany me ter walok mana yubo dano atiki lapeny mano lapeny ini dong ingeo chamu kene waneno tela ikiat me kaka tela kaka watamu nino chamu kene ka dog lok mogo ma ina nen ber ka wachi gichan ikiat me yupo yorkom yupo kit jem mogo ma tiano mano chamu kene time dogang moni enne waneno chamu kene ma pene ke kwara choli bene no timo kirika bere gwa onyo time rom mapat Guagonyo tele do kaka kit kupegi mo tie ke kwara choli onyo guaka gen gitiule in pole gitiu ka chel ka oirwa mo metich kubetie kit ma wana chule nyo kit ma anyang kwere but one year no actually sub reason when kama terure chel anti ke committee ne ma anti ukwedgi si kitana ne cha mona ba titi kada unti gwa mogolok matek chal kitana wa ni ke faro gwa ka ke area money jomoni kong bitem kit Kikero gi magiti kwere gi diro gi style gi magiti kwere me ne jimni ki jwayo ko ke gan ke ento ko do tek gi twale ke kwalkar ke me road money temo bene karam chubneo ana wa nyo chubo ka pero be chubne kele ke kalkwaro kenyo dong rom chubne ne dong climax actually no don't want go no yo ne gichobo so kubetie in that hierarchy kibene ike kalkwaro gin beti ke committee gimbokene mago chibu apo nera me Rwot paicho yang I don't know, in charge of culture. So, cultural aspect ma te awai ni. Gin nyamu. Rwot paicho ene no yang man ro tau pige. Pige no nera no. Dok nera sel converti a chae. Rwot pa chae. Oh yes. Men jueng ora sel gile okay. Gile men ora sel. So gin neno lok madok kum culture jama neno lok madok kum jemu kerma pat patie che kum bere patie position me tiro ga chela chel
kana no anyang ko na ser ko be fur wen itero ta miyo men nitie ya be tutwal be no fur itero marwate Okay. Lok tiga wat maber madagi bola diro nyora eno achiel gi diben bolo ka nano ku ma pe wache gweno ngole nget gi eno pinga ti maber mada anyway we ga duk bor ka panelist angeo lo ber maduong ma wabida watia ko wini gi bor ki bana nya pe ta ko winyo wen kon wichi wilo ben mo kan ma gi cha kare lo kan pe gi tego no ko kare ya cha no well me kong tal but mama karmana Sister Joyce, anena ibero ga chocho matera ngene ibero ko bonor so le chalo ki doge ko achila ko ni chalo wen be wache wa kerma lok ubera kare ki bot adiro nyorena okay mukwakong fuero twal Ladit Onyora Albert Phil ma ulogo kwedwa lok ma lok kom Tela Kaka man gin ma per tek ma da borwa wan lo kaka yen man eni kai glemon gi luoni chiek lewa chuli chiek ma wan ma chalo wana chuli chiek ma me ot ma miero lutino wengo nge lu diro weng bene go nge rules man tie ma ge kero ni man pe mier ge to by elders o chaka kwarwa le o kere wa komberi kad ben mu kana be dong tiga rueny ento eno tero ji mu kana matiga time pajo ma mu kana dong wan yang bene gwak beno time kom jo mu kana kien wane ena ye o wanyo ji ariyo ma ira o ma matek ma amira awaj e gero mo manok lokom land conflicts laro poro dano ge laro poro jimi chalo eni yamo no petie enano ento pien dong pia loka ma kubiri tie gi dong movement kin dano beru ka tiara ka beru ma pat jumo kano gak tung biyali jumo kano gak tung Kampala inoni jumon da gu bino gu kwanyo ngom gi o gitie si don kal mo kena kelo lara pingoni no gen no gu duge pa ma megi gi mier bene ngo gi mier bene ti gi poro me pur cham si egoni kero wana neno kenyo Tela Kaka no tie kere ki tero ni lu diro me do kaka ena yo mier go nene gi tero lok gi kero dar peny ido kaka chiel ni kaka eni yam ngom pa ngade gi en ngom pa kworu tiga kany ngom pa ngade gi tiga kacha pe odony ingom ata we po kel ngo lara ikin dano si ena tawni elders magiti gang lu diro kaka kachi gi lu diro madong bene kombiri gamento yer gi charo LC gini pien kero nen wa kwon tero ne kera wajo ko ne Tela kombiri dong tie in two parts Tela mukere tie karme machon mayam lu dira ye gi regulating jemi weng chiek ma miero weng wano ki bor lu diro kari ini miero chera ka nyum ko ken lu diro piny kari ini miero timo miero por ma pur ma dir ipenyo kong lu diro ana miero pur por kaka eri nini oromo mia pat mone eri meno yang consultation mano tie mano miero lu diro ngo gi lok wet gi eno man ko bede dong kiro penyo laka eni inoni jemi chalo eno dong petie pien polutiano wagi wan jumo kana wadong madong pe wabedo ka winyo chiek me kaka onyo kid lok mano gi kero dano piny kero miero jemi gi tim kede dok pajo eneno gidong ma ariyo ma piere tek ma kombiri tika time ma diro twal waro petie waro bot lutiano petie lutiano matiano pe waro diro eni man pe pajo gi kenba tie wa Kampala kenyo tie wa kari en Europe kenyo tie America lutino kombini gi peke ki war mone mayam ki Pwonyo ki wan ju mukena ni waro mita tutwal ni ini wolo nyoro iwo ju madiri nyimi dok bene wara keni eneno
dong gina choy Bible wachi in kape ini war lo nyuru ni mwaka ni beru dingi lobo kan lu ba pepe blessing in gi kwa malaj pien lo nyuru ni lu ba kero gi machalo jumati gwa in lu ba mi lu ti an bor wan lo nyuru chalo wan wachi chalo caretaker wan lu gwa lo ti an ruode ena ye dana madir mati polo ni ena ye meno ruode chi dong gina choy wane wo wur gi meni we mwaka ni obe laje lobo kan chi an lega na tie tutwal ikom wan eni mo watieri pelo tiano ngeken wano duju weng pien kwa ma wana biri o loko kirwa dano kubiri kan ngan madit behavior ne no pat no makonye pe kirna nen winyo men waji mo wajane ni wono wachi juma dir malwati wigene ne chal loke juma tian loko mabe lo again kar mu kene wan lu diro bena dong po watika chung matek me konyo lutino me neno ni mer ge lup war ma yam tiene wa nyuru gin maraje nyim lutino ineno chi umier wan ju modiro kon wa chak bena nyuru ni jimi machale eno mier watimo mabe wek lutino beno ulubi mier beno wa wo lutino po watigi leb maraje kom lutino pien lutino gi neno gimoni gen beno gi poro en man wan watika koko kombe ni wan lo wa bale pe ma piera dek we abi ko ni pien lutino neno gin marej mo berga time i gang ma meg wa ya Acholi chi ada gin ma lutino neno gen ge lobo e woni wen pole po ai mirgi o ai per me moñ mo berutie chi pud wan waramo lok ma chalo wan kaka me neno ni gin mabe ma wan romo timne wek wan wa birun mabe ena ye wora ka wan wa wore chi jimi wen ma wan wa loko bi chope kakare chi ana gama chi ko meno ko ne ka do mo kene ti abi mer wele chi ana fo betal menwa mego nuna anana na igana mana kar mana chi dong ana dugo fun ma ake bot Ladit Onyuta en kay nana mo wadoro gi konfon ma Rwot Justin Pinya olo chaber dek kar ngech kay nana mo Pwony gin weng kupe kinati kupe mabe mada tama ngo nyo may na mer ne tini ngo ko mama madok lo konfon matina nge fut pe yak watia ger weng anto wanan pier tek lapeny bedo dong ma bot la tiena me kwa utama di benano si ka kelin di ba ko mama bieni wachi wa ko ke tombore wachi wa kera foni wor ke la meno robina ne tie Kenya fo matera fo bieno ikunga mego e biene e waji duan ma chi la re mama benta loko ma pol mer pe ma duong tutwal ento gin mala dito tiang ene kita yang wana chuli wo ko kere kiri wini be jois wai ni kom kare lobo lokeo war pe kin ma pier tek yang ya chuli war mite la dit be mi wo lutino mi tutwal lutino yu mi no wo lutino ento kombe de war pe wa paje wa gang kan war pe bar paje yang chiek no tie kita la diro ngoro wajini i dokora kaka chiela tiki la dit malo ka kenyu ma ka lok ti matek ki chwale bore ti pange kombere ka put kit jimni ane tie ento nem chalpe to erdong ti bot LC 1 2 gini ma LC ber ti ukendong pege konyo dogola pa kaka pa jumu kane kadong joma deku dong matwal pebi no yo mo kon bel pege wi mini wu chiu dok maracho pa jo kuja kira ana winyo kere ma no mier kong dogola chiela gubet kilo tela ki la diep kaka yang tie kira lu nyoro wajeni madan lok wen cher bor kali lok ot para cho ki dako ki ter bor la diep eno ni kali lok nu tiram nyo wubu mo no kelu dako ki ter bor la diep eno ni undo dan winye undo dan ware chi kombiri war pe winye bere pe ngan man ya tek kena atek ki oda chi udok maracho pa jo chi gina wunu tiga timo ne tar pa luo ki kita dan wen ma chien ma wulo wen gi winyo gina wunu tiga mi fony ma ber kwan tiga dok pa jo ikit pa chuli ma yangi era yo wa wunu kelo tar pa luo ni o min pin wa dok kita yang chon ka juma winyo ma gramo dok ka ma ramo dok lubu chi gi lubu kiru winyo belu nyoro wati
Jomo ken tiga keto Rwot tek ma wane bene YouTube ni Rwot mo ken tiga keto kengi Acholi yang pe ka Rwot pe kete kene Rwot yono bene ngata wori pe ina Rwot mo no bulbe tie ki wira ki mo ento ni an Rwot ando do ka woni an Rwot ngao ke in Rwot ko ne nok be no ka chel ko jomo ken be Rwot gi pe Rwot wana Acholi wange ka ma Rwot ti du gola gi wana Acholi be wange yo Duri ma pi gi tek Rwot ki kom ma gi wir gi ki mo maka lutino gwak pe ka ki kobo bor lutino po mine ka lutino tie chi ki ter ki kore la tin mo ni ka won mo no to do ka kel mo ni ki kero en kama ot mo a yeni chi ka dong dan ta ko chiero tek ni an bena be mer be Rwot enu yang pa ngani Acholi dong pe maka pe wo kero tek funyu ti ka funyu ne ni mer ti ka mi kero tiga yapo yo bene ya Acholi mo pol mara winyo dan mo wa ko poe tutwal gila won tiga timone kele en juma ti wa bene ki pajo ma jo ma tiga winyo wa ki chen ma gner ngom won lo o kete pe do ko we chin tar pa luo mun bene ku bu chet wa ko kit mara tina bena tiga konyo wani bena tiga konyo wa tutwal chi lo ke mer pier tek lo tujuma ki tiga lo ko ne malu dir tiga lo ma beje tutwal lo ma Pwony ki kome kadi wun ben wun lo tian le o gam ki kome ma donye yir dano chi atang ni lo ko mo ya du ma pol pe wak raka ko ni tie chi wa gamo ara Pwony wun ba Pwony dano diju a Pwony bela dir lo yor twal a Pwony im jimi bene kadi be ken tin ba de te wati ka ngira ya gi be gi tie gi kun kadi ya gi tie nyok diang gi kunyi Better tell. Let Grace. In no gera. Chao anything at mega dog do. In loki eni lok ma bene tia ti bat madong ki tero kat kita yin bene wa kene wat en kita woro wa ke eni en line ma ki woro kere la dir kara eni kam ke chak jimi eni ku lok kero mal bor wor kara monene kita waner ke waner kita eno tero ke wat en ki jima wor bene temo au tete wa kita jimi ti kere ki en ti ka teto pero matie ki en loke Pwonyo kam wuri mo ken ne pian no yam en ki mo amalaj ma wuri beru peni gap tie magian no ken ki jima pur mo timene tino dong nyang kita jimi ki timo kere no dong petie ka kare miero Pwony miero support miero jimu kenti miero ki kwedo te loke weke niang Pwonyo rom dano kibeno anati ki tamane nentalo loke pachuli miero bet syllabus ma ki kero culture i gene school ma weko dano tiano do ma ginyang pien tiaka ti weng ti achiel ti Pwonyo ne no miero po betek ni Acholi ki beru kuman jimi wen ki tier kuman Rwot nyo ki dogang tiero kwene ka og en bor Rwot kaka ki bitimo kuman mi tim kuman ene ya tango gena miero ki chak Pwonyo ne bene gwake school wek dar be ki niang ngo ki woro en kita nene amigo chika waje nene wen jima mi beberu part of culture kita Pwonyo mer charo mieli o mabe mada dar wengi miel ki ngo gin eno miel ki Pwony men Acholi beni ni ene gimana waje mere eno no kita Pwonyo ne be apoyo be Eyo. Ingeo, la meno robiana anere bino ka eno wananen. Angeo pangeo kong da megi la pen bori. Kache ke nywala nyer chidong ke me angwen ne no mer beru ken che ke nywala wobe. Ano ke nywala rore wa wobe a wobe wen. Ke chako nying ni o ken ke jo kens. La mer robiana. Ke bien de ko nywa ki ene pe
Mer piano ga chite la matio wana rio ko ben la an po ken no mer ke met eso kone come ya kon betene Okay, times 2. In con ana moro dano wengo ti makija ati ganti mera chama malake kana ti na ta apo wun wen bertie okay karo ken kene te bala karo ken ariyo bene okay don wal be bene ba amoro vio zo itan para kage nyolo rudi ngelo ti na nyera te ko nyangwan ka dong gino ken ene ne gra wa ken ne chelo ken ariyo piano pio ken go chentie Pero pio ken que o cheno ken. Otyeno mero bedo kelo ko okelo. Otyeno kelo. Bien rudi. Piano pio poyo, o pio ken me achiel, ge otyeno ken me ariyo. Okay. Ka dong mo lu ko kero wa. Ko no ros ko ni wa na yo lady press. Man lo ko rudi ne ke luono ni ngo kelo ge dong mo lo ko rudi nya kelo. Now, mo ko ajula ta na ajula marka na. Nyera ngwene do bikero tiel cho ariyo do tiel loko do. Tigi luono tiel bi cho na ningo. No, pi gino chien. Mero ko ken kono. No. Pi gino chien petu gira yulo ka nyera. Petu Dena ko yar dem che de ko kar. Peter ni mo kene ker ko pi gino chien. No e bra chi Acholi. Ule kimi tiga mero me modern walle. Kena we ka modern wall. Ke waye ni oken me achiel, oken me ariyo. Piano pio ko yo ko chen lo ko. That is technology me ke ba na go waje Era ni wa biro wa lore kungeno wa bilore kunge wa chiera do kazi was bana gitie magneo gengo cho ko bien gino tiga gun an pa experience wa yang man Anto nyok di angkela ba ne cha nyok ngi bien ko bu tin kai okay mami tu na ko la ke tu kwenye ya yake wa Opo, twal. Wana jolo kon ene no chawa bena e bene mero e konfon matietin ma ake bot la dero nyoro eno. Eta na amar ayo. Ana foi matawa foi bieno. Furba donke video wa ko tiero lura moy uno tiki ma mera mo ma put pe ko tiero. Pa bi nyero lo kan du mo chiro dong bot la dero nyoro ye. Ayo. Now, what do we know about Kirma look take America Kuno in Matiwa can you pay copy and I'm mad the Beno Biano should have put out for Rwanya in Matiwa can nature comments on Megi. Cho look Mati Burka and Wawan no car, Mquan and Kayan, Pian Pier Techno when you want to go on chill. Catch your name star and think the Kenya Matinanaki Facebook, Timbe, it is star and a Tim Ngom, Marwat Makera Waja Bana, where no Otiel Kowaga and YouTube could put their subscribing manager a bedo. Subscriber my YouTube megwa wero kelo fon ma pol tikono now what do what you win you look keyboard on your kachiel ki Ladit ben ken ma lock woro kere pe ko pe kenyo mo mere wona nyim atamni dong bene kawa lulu kere tamma megi bot kaha general ikit ma ini nera ni wan furwa rama yupo kere te kwar ma mekwa dak bene itela mano gwa ko nyom mete koni ikit me Tela Kaka ma wek fur wan nen mo ki chimwa ni man ene Acholi ma yang no ke ngeo channe pieni ngeo pol kare jemi time marajo eto kama bejo ne odugu
madako umu kom marejo ni o chicha mukene ini neno beni kom dano duga gonya mirre moni ki ma ki tich moni madano tiyu ka achele ene no dugo tie man gina te temo wajne ni en chamu kene rombe te chalo wana chole kubiri no don gar tie ikir meneno ni gwae achole do da gar kyang da chole no go chung pe gi ye anywa go nyo gi ngo kinge wa ikir men lo da timu ga ma pejo kubiri don chamu kene bene ini no ni timu kene mano corruption bedong gi nyingi bene winye ye ikata jo nyokwa radio nyokwene we wana dok chala chuli mayang makinge wani wa pere yaram wa logo da kirmana chamani bera wajne ni wa logo da tijwa lil berka wa logo man wa logo no wa mirni o yupe bebedo we wa dok kure chuli en mayange watimunga ya chole no tigi glory rigi makere wa munima obino go colonizing one mane British ingi matek mada donc bene ka kita pura po kwere pigenya achuri tiege lo da dokti kwiri to mar tigi wa ko geno no tie ka ranking very high permanent secretary that is top civil service mo pedo no dar bom ye pien gi no gi gene ke lo gi financially gi gene ke log bene logada bene waju outright ben peluo way moñ bene no gitima be muno ngi en matek mada those glory is getting disorganized PTN log mukena madong perdon wardon yetien yes iti donga tamu ni ko atem wajo gena ngoma atamu gena tamu no water sharing we guri mabejo kit ni budugi ara tamu ni chini miero structure po ke kalkwar ken structure mamwa miero ke kalkwar mama to take a lead I committee ki mon mati responsible awai pange the committee when should and sure go chet down better e konyo meneno neni otmo ke kalkwar mo ma leadership beti goro ki get structure get a structure is not difficult does not even need money to do it mer gente miro ka asera siel gude chera siel mio neni kitiki full structure gi kidong gino kere ma atwa ni wa time era en media chalun miro kon to document a lot of Jima Bejan, my actually getting good values, no what you pay my Bejan. Better documenting again. Anatawni, iginiga the team again, Biconyo. Where one support mogo, Mamiro, is strengthening leadership work, some kind of training. Can contribution is very high. Security wise, we become in Uganda. Cawa not here peaceful. PLN bought what kind one I been in my bill. Area Maginero, Cello. Tige Colo. Tige Colo to toilet. Well, Jim Tim and so Miro, we bid a lot of forum mama bereka discussing yamlog tem punyodano pian class ba don't to disorganize young maberi wang which was our class class don't pay ada si don't down no information ni he said take on he information me take on it's not structured no bebe it's very disorganized luru en ke mano do ni bere ye
Pero no pe koyo lutino ki, pe koyo monto. La da. Dio kere. Pia lutino ki monto be pego be certe ko aga Ulu winyo information. Ajana ke be pega. So would really request ni wanong support through media can sellers can will beru ba pe down ata and ngibe ni there is some value in actually ma these values kaka kelugi restore again will help you people konya wa monto ke tero ki maruba be way miergiti ko joni no that's how I look at it. Yes but ngeo elog ma per tek log ma media nen an ma pat ki coupe ki tar paluo ma pol karo tiu ka chel an bena chung media campaign chel ma bena ke luone la Kwet TV la Kwet TV ne en bena en jem ma mekwa neno bena en lok ma pajo jem ma gang neno jem mu ko mer mano pedak mira ni da ko mir kong ki cher kan neno ga mu ko nyoy rom mala mal da ko twal wa ner mere jem per kit ma chalo wan wa ko kere ken gang ene pole wa nene ila Kwet TV chi cha mu kene ka wan wa tiga lok mu kene lok ma pajo Iwinyi haya jal mando ngunu tika lok me kakado tika yarne o kama le media o tika lok me kit me te kwar fa chuli do tika yarne media munga chuli dong tika kwe mando jimi ma yao mir lu roko no mir punge wun ku biro tika yarne chipe no cha ken ko wane ko mo bene no tin do ko teko pian kino mo ma in no tawni ti tamo gina be pian chamo kene Acholi mo kene gwa ko nyogiti wa ide ulaya kacha we no gi Pwony mo go tima je mo ma an lo ko bene ke lo dir mo ko chalo won ngini we no Pwony ma kien gi kat kere o kon lo tian wa ma giti ka dai rock e ulaya o kon lo tian wa mo go ko nyo ma fut gi ti bo pen gwa ko nyogiti yu mbara gi kacha no gwa giti yu bo pen kacha kien bene go nong Pwony e ket mate kwa ero jomo kene ipinyu lok magiloko chichamo kene tame wayo jana an pengona tika timo kena kama eni ino we no jalo piene no itame no tika ticha bere da ero ngan mon tu mama konya pe ni tika yar mong pa Acholi kama leng chichamo kene media be wano deno jan tutwal era na foi tutwal commenting a little ayo Jibni Turkati me tam ke one media ni what is the challenge of the leaders won go one media for very challenge would 40 human being would be take me yes kadara market ero tiga kati pingo yar mong pacholet mong mene pianti ma uno yar ne ko yar the negative one tiga yar the positive one ka the whole world jomo kene you wajin premiere I holding the truth si Acholi lo ya da pingo pegongi ni Acholi ere karjo madongti magichu ya da ka ngi wo chu ya da is that a bad thing ka Acholi trusted ka muni kome why employment kar mago binu kar mago colonizing one kit watching jona joma genne is that not mongo to give way no miro kan gen value wa me the truth yo Mir pege kan. I don't know. Mir pege kan. Mi ana chosping. Media ni pe luo ka gen mon mati be ma petit distract. Ker wono ye kamale. Eno ko nero gen mera ba petit gen wun mero timo gen mon mo editing. Yo mati editor ni ki chwara no la la e vira editing ma ko chwal je mati gabes. Chwal je wono ti police. Sir wulu ti Acholi no ngeyo. Ile eni ka wajo berim pebe eni cawa way berbe you see ka ono ti la bol mona mermine cawa nyuro ji mo madok kum health yot kum
ma beje good bas ma churiti ma no pete am ka timo segungi pigi don't they admire, don't they appreciate us and the way me education chala kera wa timo wow the fireplace kama bogo yo do watare yo do ngo me pull lutino it's a system ma wan wa pull ko de lutino do very powerful we be la para yo gi apoy kita kita yele ko de gena bi mo ma pull lutino ma te lutino take keen interest bibi more bedini ki ga wa para yo lutino you know ma en gicher kan ne no gi neno en ki lok en wigi this kind of educational process new aspect ma wana tigi kwere ni kadano nge and the tawni no is a mistake. These are universal truth mirgi point dano education ine way mongo ke kano why muni mago mi megi yitwa bu yare yitwa ko wero watiga pere ko tu watiga ti kwere ko watiga ti kwere chikani no mongo wanu nge kere wa tujidaro kere wa tujidaro kere was a taboo miyo blood transfusion young blood transfusion actually tuon taboo mo kwanyo remo pangati mo kombe pero watika miyo remo and openly these are things so mir pege tamara cho wan bene muama bejene kawato selling the world ngeni but the perspective very scientific, but it's really concrete and helpful towards human being. Kitila bon precise science, but it's very scientific. What did you call what you went? Mawano chemistry, Maraj Matek Madaba. Call day. I remember it like a teddy. Chemistry, but can't you can be a monk? Wow. Condeni, Kitero, Chichak, Beguaka, Uma, Keje. A word of part, a word of process. Get out, Denny. Kekelo, take a moment, better tube, my bow. Kono on ya gulu, chiki tuju, buragul mamano. And Chalon, Guinea, Cherry. Chiki berga yor pi kom gine chi kono a gine Weber ma a ki kon chaini ma ko tiga ke terine ki machi a lo gine ni bien berka ton ku je go yo paro kere atabumo to ka dong ki tuam ke kuno dong la sien cái mà pom muni uru attack de wa kwa de mo no go testing chemistry teachers wa mo yang me pong do wa chi ani ma patu to chika ini nen kon this a thing ma dong ki ne go madong bepe tiratak fun ngar mo tigi ngechi ter ko it can be revived and the process too easy benano chamo kene gwa be kamano dano yang maro wala bon ki per mo ke man mere ka don ine logo ka gwang joma giti dine me sebdis de mulare wa man twala ming mo ka ke gina never ga I think I was knowledge, values, know what you can. It did one matter. I mean, myself. And I know Kirika and a Kiriwa Chamukene, you know, to love Mukene, my Kiwachini pen perach. Dano i component meka miro betie ole ikomi kadong peo kulu chamu kene bene tu mu kene go yeli ki angeni ben ma pat ke enoni chi chamu kene ma ini no condition no kene wadaktai ko ma ye wajini umiro ole bil gima chika wai kech no chak spirit oh yeah tema ke I'm parting advocating and make drop to ko de ngoge but I'm saying the kind of knowledge. Machalo kaya way chemistry what you know kwede. Yes. What is chemistry? The ball my bad. Yeah. So you know lo mema mogoma kwa keneno la kirman kimbere cha mo kene miero go bed fair to the media group. Me wearing shoes
the media people magetiga time nani what is their objective media tigi objective me destroying culture you me exposing jimare maturity mo kono gite ki objective me promoting ena don't me la me mo openye keken gi Kiom bedo tutwal ana tamni yen mai chao neno wa ya chekne o kerewa kumbede enene wano o ya gike me yupwa ner matini itar baluo kun wipu wilni ichi adek ke chi adek dojo no watika lok mabejo machal kaman rom beti bene no watika gudu area mapat petini wadber ka neno area mekaka chi Ladit Onyuta o lok mabejo bot wakany mano en o gonyo wiwa en na ne po dogo wai ni chao ken ngech ma en tikere peno ni de wajo weng kirwa buk ben ana mi la bole ni be chao ken peke choy jame weng chi kama ini ngeyo ini konyo wai comment kakany chi cho bene kama gwa konyo wan wa weko kape subscribing channel ma megwa metar Palo TV timbe subscribing wek okony kietwa okony wa ko wa ikiet me neno ni tich mamekwa war mabe ana foi tutwal kuno Ladit dak furdong ki loka chel magwa konyo wil kede megani ndong pe wil wich eyo anu e mere lega manana wachi be ana bir ka no pa ngi ngoma cherka timne eyo si abang en lok ma ro ba ne pay bound. They not more taking offense. Ni go kumeno. Chalo go nyu jo meke kalkwaro. Ma a town again doctor kimo authority lawyer. Me lo eni. Kaka mapa lo mabe guti makija. An bena bidu bodgi kaka kamo ti mamiere Pwony. Che dok ni na mo. Ta wai no. Tar paluo dok ni na mo dok ilua. Chi ana atwar made updating twar yuna ye ben bala kama na bala ye kama ati mo ti fair kai ni town ni wa ni wo foi chu foi ka do be fa ke yong bara ini logo ma be twal ayo ti wo git ko meno en otherwise an bera poi mada fa be ko opportunity me be ka log bena chalo tv pa ngai be ni man tv amu ko me lo kata chor me arwa ko kunata peti odeli chi de be tutwal ingeo chalo an bene ikiet ma cheng juat neno kere jeme mamega atawni ka ngat mon da ko yupe tutwal chamu kene bene jeme mano ini bikat kere pe beru natural ka ki nguki mano in iwajo gen mon eno ni iwajo at your natural state bak don ka longi le mono en jem mogole ego ni tutwal ka jem man mano mete kwar man jem mano ini ngeyo gi chamu kene padak meta kong deka yup notes dong pong gena bokolo pamflare lo ana poe mate poe lo kedwa eyo ruba mete gum kono ni amala chen kada kwano bieno walego yen ne ke lo kedwa penen maraj pretty available foi tutwal telewa very pretty ata be tutwal eyo be baga da ni amala chen wana nen wono jo jakamalo poe mate be okay man ene obedo Pwony ma kibot Ladit Onyuta eno la bon balkar kong wachiro wa yue wit manok ki we ne kachi nen we chiro la kerma ti wadu ti wanan kerma miyo tama megwa nene no pia mar Kenya pe bere ke nene no gimaron kuyo duani pe ko be ke kapit nan wa ke ye yom tunye kan bot yen mere ke bere ke Acholi den na la wara ti mabe kim mane wana chule yenjego pero pa chule bol kana chule pero pa chule en wana chule pero pa chule bol kana chule ya pero pa chule en wana chule pero pa lu bol kana lu pero pa lu en wan lu pero pa lu bol kana lu ba pero pa lu en wan lu pero pa kara bol kana ya pero pa kara en wan kara pero pa kara bol kana ya pero pa kara en wan kara rogri bo chingi bidogangi pero la wara nera rogri
All right. Anyway, man Pamela Pampisano wa foi matek wa foi matek maduka ene. Mer de ben anene oko. Bore Kenya Waininga, Bore Kenya Waininga, Pochi 12 board and Pello, Ladit on your end and a log ball of my bear mother in where they are. Apoya. Apoya, tutwal. But what do you Can't change Mokwe for a put by one mara, being a put right one. Yeah. Amor Carao li weng matie e yamo kubiri tutwal le panelist matio ni ritka Kenya ni. Mote can botu. Wajolo meanwhile, wajolo for in medugo were missing in my tech. Anno beda miju wuma tek tutwal. Kakao na kal ko na kal tien ko lato chalo gino mo tuo mo ko matien. No do. Aro poi de twal aneno ponyo maber de twal. Yeah. Io ye chung mate. Me gamo. En loke eni per teknio mir watikelo ne wono kare ke kare. Dak bene miyo ira lok manana pene madong ana bilok ki yung jem en mawan waneno ni. Ana chiki neno maona Amerika twere kauno lu dir ma megwa gitika neno wa maduong ko bere enini an kono dong pada tujo nya angeti jomo kere matien tiga neno an gwa ko nyotian ma achel an nya Bernard polkar ka ti la ka kulu la guchele la kweti bi na luonga ne la dir di ben ci neno na tutwalle tieni kumbiri ini dong wek rom metela mati idok kaka kachel machalo kaka choli umire kumbiri waneno ni kikero chwiny mateka ye tutwalle kumbulu kachel kilo tiano mati tiano en magetiga nywala gi anywala ni mano ludiru gere chamu kene wa winyu jomu kene ileb me charo gi yer mere ludiru weng ento ana mero wachu ni ludir ma kwiri futie dak bene amirti amok chadene nika ono ne dong leb chane ada ma ki yer ni da Acholi pe weng ludir dong pe Acholi do ta babak ko watigi megoros Kau no ni Acholi do ta bak dong kanya dong pe ko watigi la diro nyota mafut ko bero ponyo wa ponya ni kono no gi pere chi chamu kene bene umir kong gina yan kit ma jocha waje ni lu robo lu por ni neno ti kile maraj tutwal cha duju tutwale kano mwagani kie fut mano mire gumu beti ye pikar manyim pe mire bero ka ngamo dogi tutwal pien nino mo la paludiro ka wer dogo dwako wai toke chipange yan la geratia daba chi ana neno chalo kubiri inini wan chalo bulu bene peni dong weng kubiri koni gido daka guo kao no ni agu dong weng no ko di ben ki perebe ko jimi gio no pere ineno chi ludiru mafut gitie kikero meguoro bulu umir kubiri ene kar ne dongo chako en bulu umir kichak guor gi ka chiel kichak puonyo metela
Pwony meter pajo bulu le en makibe no gene ino mir ka twere kong le mono no wai priority ne kong ki chak ne no mori magi kwiri ni ka dong ma kwiri ni ki pwony gi me maka ka gen gu chiat dong ka dwa gu chi mak en jo mukene gum kene mukene le en bulu magi kwiri luwer gi gu chak kelo gi i system mete kwaro kama no cheng jui ka che nen te kwaro ke kwaro kona keti man yo pa ke kwaro chi no ne bulu wanyo ke wai chia bit duju cha pa me otyeno ni o kere cha chiel me kiteno onyo kiri ka cha pa me o cha chiel me kiteno onyo cha pa me o cha pa ariyo ono lubulu gi gor ge ka kamo mano ki pwonyo gi kom pwony mete kwaro ma pwonyi enini bulu kagu chako niang ni beda pire tek pienti bulu mukene magitigi origi dakti mukene ma fudwa kunna no don lobo tie matiga yelugi onyo gwak jemi mugo me lobo mano dong pemek watu twal kaka ino boyo kwa ma megi eto mirgi putie me ngeo jemi mete kwaro chika inen gu ngeo pe yopa kama enini bero yot tutwal bodgi gien me luongai ken ki keken gi chi wabi poni mot no watiga chiero bulu ka chiel kilo bulu mir chakti kilo diro lu diro o mir go nen ni ngech o beru gino mo ma ke koba gino miyo kinene neno lutino mukene ti macha tutwal kit leb ma ke tiyo kere kiri wai gin wera en man me yamole in peti mabe I winyo dong win cheta megi dano ki tuku mere kere dog kit mo keken la bon luoro la bon waro la bon kit neno mo ma in ngat mo bene ki wako ka in irom biyak beno ni ngato dang kere chao kene romo tam ni ngato in dong dane mo peje dong dano gangi peje dong pegi romo choko ne kit wi ngato betinin chao kene en la tiena chiel mone mano kirne penia dane tugi kelo cha kulu I kom tuan kaka enini pila tiena chiel magi weko o a do gino mo mere mo tirio ma petika kony dana matika lana yang mana madit mana no madit no la yele wayo jane timukene ne chalo kadono ngai widan to ta chi to ben pu bergena be eto ti chao kene kado ti meo no mugo en kita mego chao wai ni ha tek chwanyara to winyara ne wong wiya ne wong ene do en kama ene ki kome chi an gien ma tiga wajne kupiri ene ni wan chalo bulu ma watiki wich ma watiga nena nyim pakaka a nyim pa Acholi ludiro umiro chakero chwingi me chako ngiyo koridano makama enini pien chamu kene perwate tutwal bot wan bulu me cher bot ludiro me chako wachige gien ma mir gien gutim pol kare chamu kene nen chali wai chach tie ket gien e yong mangat moni timu kerigane chilu dirro ayo miro a gu chakti
kedwa makao no ni yang inino yopa ke kwar ana tigi lega chel ke kwar yang bebero ke yop mogo mao no funding ti ye mao no ko no inu dip ko kana UNDP ko na nga gi ko ber kamio funding o jone kawa miete ka ka chungba wa ayo ki log me funding wa ayo ki log me funding wa chere log me lar ka ma te ka to ki la ka ma te ka to tiene tio nyo tiene pere wa chero ki kenyo tiene logo kawa piene kawa wera wang bu ko lwango wang toro chidong apange o chaja dole ne dong kiro be bere kere pien no tiro nyara chika nyara de winyi tian ngare topo dong mier ki ngona chie no yang pangage no chi anati tamne ni kumbiri ludir mafud giti ki gubu ludir mafud giti ki neno ludir mafud gi nena chalo gen giramo chung matek ki bulu mogo mati kien pajo bot wakany men neno ni te kwar ma megwa wa gwa wono ta kwa chung matek adada ni omer ki pwony rom ching bulu kilo tiano mate tiano le enini oli weng chi iniro mo bene ba param bete ger mwaka manyen param bete be mwaka mabiene ero wa bebedo makao no yao no ni ibwa tie no dong wa wer ibwa yer wer mot ki yom chwing piena no tiju tine neno chi an abikok bolu diro wonu diro muti ka neno wa iti pajo kany iti Ulaya iti bulo kamo keken ma in kubiri eni iti ka neno information eni an legana tie botu o timbe o chak gor lutino ma furu neno ni gitigi miri me ilu te kwar ma mekwa me rocho duako ne wako obet kiet machon ange mer don lo bino peny ga weng do bidak ni cha weng ko ni loka kwa nyo la gana bolo la pota gi kon ngo gi eni mugo kwa nyo ko ni bet pe bene ie en to jemi ma bejo ti te kwar ma mekwa ma pa waram bolo ne ma en lo ki lo la chen en no ko bino bot wa chalo wan bulu ma watie ipajo boru ka kany meneno ni wachungu ma tek wa yiru te kwar ma megwa wa neno ni kipuonyo lutino ma megwa ki te kwaro wek woro chak dugu wek wa giru wono la kori lo ki ngat moni tindo ma ko chelo chwale yam ti maraj ka yet wek wono lo moni ngat mono ma ko chelo doko chwale yam lepti ye ma tek le moni ma ngat moni tu puone ker me to kar tu kuno chanyo men ngar moni wa ayo ki ye yo achiel ma waromo a ki ye ene ka koronali enini wachako kerne woni tich wan chal tar paluo kubiri watieni ret kaneno ni jeme egoni wakel won puonj ma pat ki but angol ma pat mete kwar ma paju bot wakany ento chal tar paluo peromo timne kene eno miyo tindo wakok potuni Acholi ger wai chia chel pa yab der chiu lutua waribu wono chinge eni wek watiu wono gen ma wora anatam ne ka lok futie abe medne foi tutwal beretol la diet de ben iwane bulu ma purge kwerte campaign duong na man nyoro la nyoro chela lo mo chwen chot now in mati wa Kenya foot page comments on making ne kar comments o Kenya cho weng lo ma i cho ken
kaput pe subscribe YouTube channel nene che timo kaput pe dio star en nene dio star en ho bien ho ati baro kan ci bero bere Carmen ne ne angare dio star ho tie ma ngara chel mada ne ne tie kan ne ken jumu kar star Susan no what do kan what do ne no Pwony mo age bod la diru nyora Pwony ma pier tego ritual in ma puri ti wo kan ma che puri cha winyo wa cha pe ko pe o ya gire chi kon che kai no cha wa romo dak chen ya chere nano chi Pwony mer mu cha kere cha bera ngwen mu kar ngech tie YouTube channel ka put kai pe ya subscribing chere no ga won tie rie kono mo hay da rio ge wie ma ga won cha bet ke cha bet no ga o rie ma te ko rien ka put pe nano ge Pwony ma be de ko ma ram la ko ma megi now mama wa bien na cha ke bore Pwony pala dir nyora do Pwony che cher chi giro Mero na ye onyo chama ngoma tie ikom Pwony en pian ken mo kana mera no ngel ten mo kana mera ke no lo ka ya donye ya dam ki mabe bene no ka che mera no nyo ka che mo nyen be tie bene wa cho wa lo ten win lo ka en ten wo pero irgi de te ka mera pero de te ka gen bana ma win moderator be legi kong mana we will bormone mana we pedo no ber ko no ka mego da lo no da cha we ka lo ko ma put pia mego bene wacho yes eneno ba Pwony en ma ana tega wajani mere ki Pwony bulo way kit me structure metela mano no bulu li enini kikero gwagonyo ka won kom me kara gwagonyo kon kenen gwak ngat mo mano mwaka ne dong o chero wo ker won kene ne mwaka pier ngwen pier bigi ki wieni mano putigi gubu onyo ker me were cher kuja onyo kirika vice iram ker ger vice en mwaka me pier ngwen pier bigi kenyoni en to ka o lok me were mobilization ngoni kirika bedi office me mobilization be ger no tie entro no ki kero structure kaka ka chel no tie ki dano mano ki Pwony ki wani bulu umergu bet ka timu gama kama enini ka pero tie umer ki bet piny ki tim jema kama enini la ko lo ke bulu ino no tio cher kamaro kon no to ne gang kamon ka cha wal tong bu be peni gine enu ni char eni no peke miro ki ket ma charu chik ma bene ikina kenyo umiro do bed ma tek adeda udo bed ma tek ma fine bedak pe no bergen ma ber twal pien fine ka cha long ino ngat mo mo bone ma be peno wa chiling pier bi kai ker fine we no kit pian la ngo anyway go be tie in petor twer padan amira minu la bol rest in peace dano ma ana tiga logi komni rest in peace eto dano li no dano ma ti rompa gamente I rom matelo no ti la wang president lo neno I district ma mege eto piene no petiga oi igene kachaka me kara nirmo o ni tap ki wane la dit in pore te chek chidong in nge chek kanya mabe la dir wa ye la pe la dir burpin en escort rien gwar bien kaman way dok chen in log me kara ki go du la dir comme escort matiga kenyo neno mani in no war ma en tiu ker comme tela me kara mal ini kauno ni lok me odole in wan wadwa woni system ini petoro chik mo ke ken koni tor twer padan ko ngogini ingo lok tor twer padan ne an tamni ne mo wan mer ke duki yela chen ka kan pian gen mu kelo en char mu ken ma de tem ini dan pe ke Pwony ge ma be lok ma tor twer mu mi okirwa gang bor twer palatir na tieno mer ana Pwony en ma Pwony mo mer ana Pwony la tiana ni in gi achel ma ana tiu kere me Pwony chino do ni an be twer ma mege enu chi an
amete alul kona wajo ni bulu umir ki puony gio ubet chal ot kwan ma ki ng'eyo ni tela bedo kaman kitimo gin ma kamani in ka itika timo gin kamani no tichi en umir keme kere ben pe mak yogo en kid ma ot ma tek chung kere bulu be ki ket gio lok ma nyom ki puony gio ma be la ko lok ngari ya ki la tena ngari chu wero ni ni kon la tena lu kero kin pinyo ma ka no ne gyan bol kui no ko bol kui ko jol duliana jo lo tena ki nyomo chu lu ge no ko den chan pien gyan no majority neno chi ka puonyo ramo kin gang madok ka chiel wan wabi chugi chao nena alaga wa yamo ki komele eni ka ini ma de donyo ki mena kul ki ka cha di bini pa boto kan chalo wana chuli i kwegi ka wa kiti yamo ma ini no pa be ber papata tie man ina an mera mok chadene kong ni mo wa yubu gini wa madong pente mabe ini du ka ini no be yamo ne papata tie ana poe mate bere tol la dir ben en fo ma tek ma merne ka berong wa baj berong dek wa chak don ya chul pen no yam ne pa ka en general dong ba mega bene wacho wa kong bene mete wa fon ka en lok ma tin lok ma tega da ajure du ba Pwony bedo pwony pa wana ribo wat tek tutwal tin pwony be tutwal e ka chir ki pwony para dir lu nyoran wo pwony ma be ma wiyo pe bi wil donc tela kira kitiga waje pe tela ni ba an ma tipa dibe no put pe ya bana o wa piara ngwen jalo yo piara ngwen ke wi chi idigang kamaki anati yene Jimmy duju wang magi wai ko ye rose arati la tela pa mon anati di ikin mon mu tegitie ma miyo gin mon ma don miyo ga woge bat ki kero anni aratel mon maka bal tie ben watiki karan watika chikari ma goy dano bene watiki da wen won komber tie tangi ki gu ki kero tangi di dang ci tangi enu ni pepero peri ma po balle bene be yanke doy jui ci tangi ka balle odon nge chan telo indimi nge chan pa dibe pala ke ni pipe wa chero wa dem nyamalo bo wa dem ko ne wa ko katu pipe ci ki ker wa ker ci da ka chira mier kwan chiente chiling kai mia chira nyu chini alwa chira me chulo jo ma yubu tangi ka in pe chulo in pe bi tompi yana ni pe ngoro tangi la kwak tangi be wakar ye chi pi chan pi rete daro wengi mi ko ne gi jogu chen ke yubu pi wa mon mu tegi ma ara loy gi ni weng no gi tie gi winyu lo wa cho mo kan ti ma mon gi pe bat gi mi be pi ki tele do kaka dano ka gero in ma in chung ki tik ma ti chi yeri pe dong yer dan ma wa pier bi chen pier ti ke ken ko te kai ku in ma in ne lo ma dan be geni chi ti ma be te kwa pa chuli ma gi ne ni pa ngi ka puti ka ti me pa ti ku gi lu bu chi gi wo be ne ka choke wa be no wa ker ka duju ka choke pa mon ngo mi yer wa timu i doggar ma ne ngo mi yer wa timu kar ti ka bien ko man wa timu ngo kar ti ka bien ko man wa timu ngo lok ma pi ate ti wa winye kin wa ti ka ran wa buk be ti ka lam be ti ne ti eni dong pe ma gok be ka na ti ku ya wan we no en lo ko chere te gin ke ken no pien wi ju gonyo ge pe ni lok ne ma lok ma giro wa je lokati lok ma benati ka lokati wan lo dir mi wa ka ngunu wa cha ko kon ju kel lo ti bulu en ma ke lok ke gi ni wo ber ku man ya ke ber ku man un nong lu wot gil ma ko lo rem ke gi lo rem ke lo wot gi yot
Chi kelo ye ki kaka duka mo papa. Ubed ni no. Kari ki chiel ka choka ki chiel ke kere dua chiel. Ka dok ni no ken dok chiel ka choka duka mo kene. Chi lo yupe. Dugang beno bi yupe. Wati ki bulu ti ma peje tutwal ma ben gi wuni lo. Kari de ben ni ka dan we rio ni inde tim bali ni keni. Pe na mo tim ne. Ibi dugi kom dan keni. Pien ngato bi konyi dong pe. Dan we rio. Chi lo eno mi yor to dugang duju. Bo bulli. Bagi way bulli ni. Bulu. Bulu ma mon wa ke ma cho wen bulu. Ti mon bu ko bere mo anyer mo wi gu tengo ba. Ti mi yor lo maggi. Wan lu dir mi po wek lu tien wa ta. Dok lu tien bere mi gu nen gu win dok gen ma lu dir wa jo. Wek ini pet la tien ma kwiri I lobo. Win ngo ma lu dir wa jo. Yek en magi yer dana ta yang pe ya chuli. Yek yang pe ning pe yer ta la tien atiri. Lu gi roga. Lu dir la pa lu dir tie kay wek la dir pe wek la dir ke jikumi. Kadu chora ki chue ma ini wow ye right. Ti pa nge ka lu tien wa ga win ma be ba. Wo aba ni ki meni ni pe aba ni ki meni ke kan ko. Lu dir weng cho wa ki mon weng. Nyut bor ni pot gi. Anere lo ka ina ner ki bon Nigeria. Yes ma. Yes ma anere ka ai chuk ta na pe ka wor gi yue. Ki tiu ki kelu wai o. La tien chuli mo pe ro timuteni. Chi win ma be ba lu tien won ma wan ta pa lu wa kelu dir ma kom ber gi ti kinwa ka miyo kon me pwony te kwar te kaka win ma be o ti kede. Ka ki pwonyo ki logo chi kar ki yam chi no kon pa pwonye bene pe. Ki ker ti o ker jem we ti. Wek lu wa bene yue. Kari ki yer wa kari ki timoni ngo wa timu meg mo wa ti ka timu neni. Ana poe tutwal ben. A poe in ben jimi. Poe uno weng lu tiene. Kari megi mai or wun bene ti kilo tiam. Megi mai or kerto bene penyu lok ke gio. Ni wan yang kuman ko. War wa ti kuman. Kari ki pajo kapa ngar mo tima tiga lok kede wal win kuman tin kuman lu tiene. Chi lok duong lok ma beje bena dada. Ana poe mere kong da ka gika kanya poe wun weng. Bedo tell mama bedo tell when I phone my bedo tama bedo my miyo but down I know. Ya da get a war ko bedo da ko pere ken ping kapian ka we are poor ben yang igang kwan no ge ma we are poor ma te p2 p3 nya. You wine ya kay nen la diete ya carol nyu nan la phone ma mege bolo la phone nyo la diete ya bieno. Lutino nyer mero gung ping tina wo nane chungo ma ibiera ma be chi marwa la diera poe ba. Mana kar lutino ka kar ngero WhatsApp bari no ge timo ching kono timo mane nene kono nene ana ngeo mer timo na gara ko ka ben piar pata pa chalo que choy kore enya ke timo chi ge yo la kere mone ma be don kera nie ko pidon kono ki more kono ken bulu lu worgani nyoro tin lu worgani peba don ma diet kono ngage Ubata wa neno ikane latien mat ladit no beru garano kokoro te aywane we ha muzeke mi adun kong manako. Chakane ning kenen gamu kan chi kenen ket matiti latien no megwa ki win fon nane nyoro war bo ngan mate nyimi. Ke juma don bene pian ka wan juma don pe nyoro war bo juma tien. Wa latien we ka ladit no beru karen an kono matere ko don. Ene no kuono ena so wanen ket ma yune. Now Loramoy, locked up. Nana being jolly down on my bed, my dad. Comparing the time may whining. Onyo, okay, welcome, Sister Grace go being kong, or why you make it, Sister Grace, Nana, Luan Rama being a cooking short. My work no, or coupe on the one chill, and no power piano, and then I can make cooking again. Mama poe andong lok mo madak bena biloko tutwal pe lok ma po anda ti poe mera la mego ben en
achugo en lok ma kwiri tutwal pien en tigang neno por en lok ma kitiga lok ne en ki lok en ruyen en e ben tiga tem kupune maber tiga miyo cha den maber pien ke ngata kwiri neno jimi so wan otika poe men en tika kumu maber an peda meta bar cha mi lok to pien lok don ki lok gima tie lora moy ka ini tiki lok ini meri apoyo apoyo be dan ma tika winyo ki mago ber gi tika winyo ane apoyo pien ne do lok to at wa we do en ya do ki lok apoyo daga di da medigu chan mem won wang memi na karo lady grace kidimi memi na kar medigu dak nyo memi met tama mo mana kati ento be tama mo ma pol pe tama don ku ber abi mo ko tama ye kila dir di bam kila dir Onyuta Pwony wo maber tutwal lok malo kum telo kaka ban madong wan lok dong ku wadi tere like lagodero chung lagodero di bena edo biondo tiero maber tutwal ana mo tan kiri yan an bena tiki tame oni ki kume makano noni benda ti metne bilokini twal legana en bot lu dira chel bana lu dira yemia kunen ku be peny gunen ni gi ponyo ngej magitike ni yum pony kele lu tian matin ka ini dano me dir chala en depend ku veri wajo itikla tian no me tika pony men ka in pe pony latini ani mabe latini ani bidon ida mo bi pe ene latien pa di ben ma chin chaw lo ta pa luri ke nyu latien pa nga yin long ka ki pe nyu in bi ga ma pa lu pa ne nyo ma pa ne ila lo ku me so book pala chuit bene wajini pon latien ma fu latien tedi latien pe bi poke ki yo ma ini fonye keren te la kani lu tian mi ki fonge matian kare keno mo iken mi ki fonge matiano adam wi gi futi tuolo gini fonyo gi ene kana donyo wi gi en wa ku belo tian go ku belo gi tikenyi ki luongi ni tian go ini kar ma gi doni en ji ma ku be kanene en ji mu donyo wi gi e lo kani kam mi ki la ko gi mi ki tier ki donyo wi gi ngar mo ti lo ka gi mi panyo gi na ti wi gi o ka mo what replacing it with a good one good ideas ki lock ki tamma bene ci ambe da mo ko tamé ni mier lu dira ye ci be en ki da hawa kam gam lock pa di bene around met bieni en wal ni tamu ni lu dira ye mier go bien bu yu pe go bien por lu tiano ka go pe lu tiano piani cham kene lu dira pe gina ke wang mabe ka lu tiano ye ci ar pe bien pe tamme be lu pe me fonyo lu tiano tawni kum teni ni dom peti kum menu ka lo ti ma go gore on ka go gore gu cha go no la dira chen gu be ro pen ka lo ti na de ka da mwa na bi gu wa la dir nan ene tamwa ni en tamme yu ko ka anyimwa me tamwa ni en tamme yu ko la te kwar pa chuli wan lo ti ma kuma ni wa don te town ka ene nyu te town ko to le pole gu don te town ko ket gu nyu gulu peking e geno mo ken peking e kan pa ne ke beti be peking e ti ha chu mo ke ken an mu ke nyu giti ka nyalo rudi be peking e ngom mi an gote mu ken ti ke nyen kan na ni wa giti ki me nyal ke lo ti am ke ti ka wa ko lo ti am bu peking e ni pe ran wa cha mu ken ke ra chu ki wa ke da me nyal ke ma chi pe wa ta ni ya lo ti am peking e gene ni so ka darne anno mere ke tan lo pan di bene anno da ti tami lo tian kon kanu tuare I go lo tian mo kite ka lo diro kwa fonyo lo tian enu ni magu penyu pi kon lo tian ni put fonyo en ke neno jime en mita malu cha ta palu en chalo kiro megi rose futi wani kan ke keno ka en be wati fonyo wan fu lo karo yo sa kara ento ki ya damwa wan le fu yo kiani watika ko chalu use pe yanga chane no mia do be jom teki no wati wang o ku ya nga bar ko do la ka
dan we putin wan be kawa yi ni wa mego ponwa te lo kan youth mati wa ku ja ti ben tie group man tie tame wal ni be ento putime tamal timme lutino gujer kunong lu dior gu gore di tan ken kali di tan gulu berki section tiel ken gum section tiel di tan gulu berki rwate maybe once a month ni do der lutino ken gum gibion gulu o yibo ke ka ber ma mo be chan na ni na tiel kan ti na ke to ram cha cha kra ni ko cha ko kenyu bi mete ci ene be bi ci bi ñak ñige pian wan ki lo kay mo ati lo la ji ma duong ma lo tiana ye la lo tiana ki ci ar bor gena kay ni parliament gi bedo kunu ni ha wa miti ke la ni ku beti ko ti ka lo kom kile mo environmental change lo tiana yi ti ka complaining ni gen future gi ti ka balle wan lo dio lo mo bi ta gen ngu do pige te lo kan lo tiana lo ki te lutino lo ki winyu lutino can make change ti peda bi lo ma duong tutwal en no gena na ba bi lo about en lu dir mi aro lu dir chuli mi ko ne ni ko ponyo lutino a chuli ako ka dong gena e pe ko ponyo lutino chuli e dong ko ne pe de ma pe put kar ki futime a foi a hanga do bot Jimmy a foi ka beretal rama ya o fo lo kemet Sister Joyce na nen ma winyo lo la diet fail la no e wa you know lo money Kenya chi wa da wa winyo lo tum chang ni puta ke mere ki choj maduong mai kubu kiana na lo ke ma diet kitung bot en ko berong fon en no wa ya gere pe fon pala diet nyora ano mamme kitung bot ko ngomera mere ye bien lo en pelo ngara chile ken kana na winya waje kede le wano tin matiano chamo kan mero ke pe hollo kede ta yero pa wa winya kagen ge wani a chule chamo kan irgeti kono yo tong pen mar mer na dwara kama mer ke pielo pe chege te ira chani karwa bene mete wa ko kenyo pen lo ene lo ma diet hen ba ma fo Kakara, Jimmy, pan yang kati muted. no tengo be Okay. Afoyo, man, afoyo wound panels. Tutwale amir miyo pocha but umien wa Bernard. Mino kare me chero kaloki Ladit Onyuta. Ma utiero Jimmy ma bejo mada. Gidong pocha bene tie chero bot mego. Ma mien wa mego rose matiken wa. Jimmy ma yaro logo Jimmy ma bejo mada. Ma wunju ma wako kuno. Ka winyo lok ma eno logo ni. O lubi pien mego eni tigi ngej ma tut mada ilok ma lubo lok kompajo. Pwony en ma wan watika pwonyo nene watika loko ne kanyo wati pwonyo duju. Eneno chi miero ni oniang mabe ilok ariyo ma adeke pa la dir ma megwa ma obiono loko kwero nyora. Lok pa Bernard lok ma pire tek pien kira liri gris wajane empty on the ground. Ne ano jim matika time dok bene niang ati ngoma kagitimo go man romo loko dano go man pien empty bene ki programa entika timo ne pajo kun. Ne ano jimin matika time ni dok bene lok mano gi loko gitimo unyo pajo kun wayo ne ana loka mano tie chi lok ma en lok ma bayo tuan. An git kiro ne ana tielo kwene an jema ariyo ma ana tiga ne ma tutwal lutela machalo elders clan leaders era yo mier wane ni guchungo matek dada guchung matek gi kachiel gi lok jome LC wan pe wati against one pu wati wara gin ma wana nene ken ena ye lok mon me luoni corruption ti ana ne ange wan ti ma beno we ko matiga Jimmy we miero chula inero lokati pajo ido kanga ti jumu ken ma perra mo no wa kar chile ali wachel kare don gitigi pera manini
mo mier go kel boru pegi ramo kelo ne pian gi pegi chente in machala local councilor me tiji me neno ni duol ma megi tika wot maber aligu walega ni wun machalu ti gamente chulo ubene eno ka gin mamako duolu ka dong Jimmy chente chul ano kong me kero chinga kata chul ano chi dong gamente chuli mengo ti ju wego gamente chuli in pitich eno ni in me bero la tela me area eno ni chuli pier eno dano o miero go chuli na chula ka pega motie la pega ka dong la pega ma no dong la pega ya no petie ki gir giro mo ento miero ni ini kony en I pega mani ma en ti yeni aligu wi kija madit pe chai wa chaya ena aligu wa lega piana neno timo we koma ani ko eni ma bi chia pajo me kero chinge ken eni me kero chinge kola libadi million kolongo chiera mano dit ti lube no gema ini chiera ka timo ne gi penyo tuan chiera mama dit mama konya bere pera chi aligu wuni uti wunu ka chiel gilu diro ka magitie Benado tiaro lok mama piera tek lokom bulu. Ujone. Lemon wine charity begins from home. Ka pecha Pwony latin gi otim in men latin gi won latin. Kaka pa latin. School kuma latin kwana ye. Local area ma latin ti ye. Chi latin eno lal ma lal. Kumbiri lutino wa era ya nyimwa. Wando nyimwa chok. Kape wachako wuno me nero ni watego lutino yo me tela. Chi wan wa bibedo gi peka madir madar ya nyim. Pien generation money tiye kine kenyo ma Pwony nong obedo peka. Kino ni na atero chon po bedo mirege. Peka me mwony era yo weko tin jima pol tika time. Gidong lok Ladit Onyuta kero nene eno tero kene ne. Wana chuli wa riek moka wun po ngeo. Chi o winyo na nengi itu. An Ladit ma mega bi tero bar babana wachi. Ikar ma megi ni ikar ma no British gitie I Uganda. Ma gien put pe ya go a. Gumiyo tuero metimo jimi ma pol ma de wi Acholi. Pingo eno ni. Pingo go timo eno ni. Pien wagene. One lu teach my tech dog wagene bene. Utima kija my son is knocking thing about so. O Acholi gi gene dog gi lu teach my tech dog gi lu war. Ka ini miyo teach mo bara Acholi timo to the best of his ability. Chi gene eno ni o chiero chi ukelo pere komwa pien nyego berutie. Gimine watit pien ginone watuero. Wagene dogo betime mabe eno kele wapero dogo me piem ento wan kubi kono wapiem ningo wan mochalo Acholi luo piem watiga kwene gi chwinywa me dok me ber mabe me neno ni paja wati mabe me neno ni lutino wagiti mabe lutino waramo beri mabe iyo mapat pe yo me kwane ken ka juma dun kwano remo ge onyolok me chento beru tie bot parents ti ching duo nya duo ta siri ko ti barwa gulu kenyo geru ti ka tema pola ta chiri Pwony tij me geru chiri Pwony tij me goye matafale chiri Pwony tij me kwenyo buliel dano kombere wan jumo kere yang po waneno liel ento kombere kero pinti ka lokane in machalo dan wani wana ti yere yang pigi yebere I ok bere wa komuliel ti ye ento waruenyo ludiro li weng man wana don ko bilu rog liel wana lo yik wana lo tem go jeme enini weng biro piana la tie wan beno mier wa diro wona nyim ga la mano tie la ko biro mier wa mede kwede a nyim menerne ento no pe wa wego culture ma megwa Waro gi modong ma pire tek loyo wen ka in pe war ngar mo in bene pege be wori inen dok dan malam
chi wa kunyu wunu lutino wa kero gi idokara mi nyuru bot gi kit matela beru kwere we ka diri maja wan kom wa bi beru pere gien gi be mere gi tela en mabe gien gi be mere mi Pwony lutino mi winyo Pwony mi Tela Kaka we kaka ober mabe ludiro luo timbe oket lok peny kal duju ko neno gimone dok kaka tiga time maraj obed peny kit me jo me aler teko timoni obed peny we ko neno ochobo je mano tiga time oli wen chiat guok ge nguko mapudia ka iri nguko lok mapud lok po chiar wa ja o chiar wa kuja in pudi ramo gor lok ene ka chiel ramo chobo ne era ka wiero down chiar kuja me chako gor wigi ka chiel me dugu chien beru tek tutwan chi watimu jimi weng at the right time kombiri nuba obero oneno wake kija oduoko kit kuj mone manok tie botwa watiyu gi opportunity en me yubo pajo we Acholi o mere gi kit ma megi ma Acholi ni Pwony pe o miero gire pe wa olo wuno gi Pwony wa kunyo en lutino wa en magiti peko ni gi lok wet gi mod gi ket gi piny fora moy ken aneno min wa mona chelo choyo ka and I think Samuel akera ni miero gi chul lutino era ye tij mu kera manene anatiga wai ni tij chalo geru gi ni gi chulo gi petie ngaro mo maromo cher ka tij en non ma pege chulo tij mo gi ken ma ngaro mo timo kari iri choyo la tij mo e poroni ino miero chul petie tij mo ma ini tiyo mi nono te ka tij ma ini tiyo ma pat gi ot pa mene gi pa woro miero no gi chuli ento tij man ma woro wai wacher poro ka puni pe gi chuli pien meno Pwonyo in kin me digi manya me gwako gangi bene pien ka in pe Pwonyo tij bi Pwony latini nini ka pe Pwonyo lok ma kwiri ibi Pwonyo lutino nini gin eni maka wan duju weng peni gitiga chimo jo mokana wan doko duju weng machalo luo jang lobo ma pat ma watiye wa Pwonyo lutino ke woro ki tij matek ibero jo magenne ada webu iriyo jema wana timo en me buyi wang dana buene peter wa kamo we wa doka ngech kar duju ma girna wajo lok ma o mer bena neno tero ni tie jumu kena magitika wachi pingo gitika yar pego pa chuli nyo lok pa chuli nyo mong pa chuli I wi lobo long pingo na nen wa loko kanye don lobo dong tie don lobo wa ribo ka chiel gi chiek ma chuli pien ka we wa ga ere chiek ma chuli ni pebe dong wa chera nyim pien don lobo dong tie yam gi choy warga me luo dano ngari ana choy warga niano mu nyo lok tie komberi ana chwalo tax ni wana niano mu nyo rwate meno e gemme gi luo ni don lobo o mier wa worun ka chiel gi don lobo ku no pe wa wego chiek ma megwa ma pire tek ma governing wana chuli ina chi pa lok ma pol tutwal lok mu kana don pole wengi lok ma beje wen wa don wunu ka chiel wa mar wunu kinwa we wan ber ma chala chuli pe don wa don chien tutwal wan dan ma kwiri wan dan ma duati ma tek ento chuny wa ngawa ye ina chuny wa ngawa ka ngara mo no bino bol gi moni lok mi iyo li wen ina chi wa beru wono jo ma chier pe o kero wa chier ne we wa neno yo ngo ma wan wa roma mere kwere ma chalo wana chuli apo tutwal beretol men ma jes lok mo beja da mai rio gi ko arke en ni angyo comment timo rie ma duong o bichier ye koni la mero bena ke tigi lok ma mero bin meto nyo ka bene kunge gen pagatin anete ti chimtin paga nga mero chim ne kwano mega kere comment nyo ka chemen puri ramo niwe igena e kwano ge chim kene chi ni a bene ma pur pe na miyo bot in bien mene wa Pwony matie tumbore cawa tie gar ma chiero but wotero lo jim korla be ire to ane ko aro pu mucha to pagwana ngapi po tutwal po
Logo chiara ma pol an bedo pe awinyo mere chal ngan ma oneno ire mo kana tiga winyo lo kan pe winyo ana pe balo piana be la tena chuli ado ya chuli tim mati en wajane tela kaka adong wiye mo kana ni chaga lo en mari na chiana be lo ka be ne awinyo mo kana an mo kana be na lo mano ange wiya kan amir fo inji mi tutwal mekelo program neno ke neno program jim ma pier ta adada mo mer waneno ne waker tich wa halo betie pege logo chige nena ye ene pege mano be kime ari amir po menwa banat matta adada yen ini ti ma chelo wang tara ma menyo pin el wa chuwar ko me pian ma tige gane ko gin ma ini tiga timna gin ma be adada pega ma ini tiga neno ma tiga nor dano gang ena gin ma tiga kelna yam ti donka ti mer pe luo joma logo ne joma no penyang mo mane do a kono ke kwene icher ke loko no wete yat petie lok ma donge kelo kan enene ene lok ma punyo dana chule ko bo nya upon jang lobo ko ni wen ene ka ko be gen dana ene ko nano go chere YouTube go chere kono WhatsApp chere kono Facebook uno ne lok ene no tie mura ye wang o manyen modern wang o facility ko meno ngar ma tigi ngech yeno wa library tiene yeno ngech yino mere ti no ngech kono ti tar palu tigi libraries ma duong ma endar mukana one eguni wang panelists ma tiene we are the living libraries maka initi library meti dog book nye ti dog dan mo mer pok ngech mer pe chere mina to wan waneno Ladit Onyuta bino ulo ma bejo o tuono dano ke lo na chema ya Ladit Rwot binye ubino lo ma bejo po tuono dano ke lo pien dano ka dong tie ka ber ma pol ma par en in be Pwony ni mer wan ma de wagi England kan wa bien wa padiwe ni wa mer tiar ka ber pen wa Pwony ta kwar pa chuli kuno lo kan gram lo ne yam ci ana legi ne bedo ko ni rit ne tich madong tie mo kemo in meti dogla o me chwalo lok mete kwar pa wana chuli kamaleng ini ti gi tek twin eno ne mono tang e kwat mati chie mangara chel bi fui kar mala chien ko bene ka wana ne no lu nyor ma pol ma ga tije ka ber ma pol adada yan lu nyor eno mer ge blaming yen wan wati ge gum ma dito twan man na men wa me ros mati kin wa kan Pwony ma enti kere kara duju ma pwonyo wan lo teno ino weng en wanye mien dano ka dano mo kan la chima go neno yupa megoros me mwa hapiar bierna ke wela tina chile en we tigla tina chile kan na tin ino karo mira dano nen dano pon di bago piena na we mien dano pwonyo kat ingan ma dir kere pen lo kwiri ene kir pwony mo mero ki pwony ko beri we tela kaka ni pien mo wokti te kwaro kir ma yange nyome kere kir ma eno don kwere kat bed ne pet e kaka komberi Uganda we e chuli wa padiwe kama ge nyoma ene ti wa yo la ya borwa kan put ene po a ke kome kir ge ro wanye e kwanya ngara ma ke char ento char pe a ke kome ka cha ma me wane pe a ke komwa ena gen ma me go tikede ma mami amiro fo yin tutwal mere ke Pwony ene ma initi kwede ni e winyo we me ba the na chima ni ini chulo wang bu pa megi mo kana wan lo tien mo kana mo winyo megi wow ine chulo wang bu ne ene kir mo mera chulo be kwede lemon one it takes a community to raise a child ene gin ma mego ros ga temona tiga Pwonyo la tien mo ke ken
pe pane man kono mego age iya kono maro age ka pola man kono age pa dibonyo age go pega kamo kan la chemaya Nigerian gisu kono nga dan wa po ata the Tanzanians ubino pingo pe be pa mego matiko de ene role model den mero wana beke in ngana chile me don te kwar pa chuli you are the living library me te ka pa chuli ki won panelism kana ino wa mir fo e won pingone lok ma wono lok ino wen lok ma peje de lok ma bedo ene guri makobe tika konyo tutwal manene dama doxate kwar pa chuli amira do ko foj boru chen de mi kar ma megu bino me lok e kom gen ma bo wan te kwar pa chuli gen ma tielo kulo tiena makobe de kibit ba julu gene wa julu gene ning aro dox bar mege lo nyoro wa kar ko mena tutwala lo nyoro mageti Uganda kika bere mu kene ma iningen latien ene ini nywalo mero ngete kwar ma megi ento in pirge kene ma tala nyoro e dek ponyo te kwar ti latien no mero ponyo ke baranga ka in la nyoro pe ti ka tier me ponyo te kwar latien ni mero chero ponyo ke baranga talene ti ching la nyoro lo nyoro wen talene ti chingu karama in la nyoro pe ti ke ti mo kwan ka ne cherta char kirbe ken dan kono yen ene campaign wati ye pebere kampala pebere jinja pebere kono wa masinde pebere kono wa kwana premier ogang lo tiano kono yue ma no ine cholo tiano ti ene kama dong ge wete kono manyen ne ya kabere ma ine ti ye kono ka sese ge kono wa kwana inde mer lo tiano be kuno the lifestyle mo lo tiano ponye ge kuno ne kirga wa ponya dong lo anywala ne and the lifestyle makubulo tiano ponyo ka dongo bino gang ginone the lifestyle the cultural warm one wati kerene then they cannot live it then they have adopted a new lifestyle kama genti gabiri environment magenti yen ana poor luo cultural group mother and I'm very proud in London kan do tiano ponyo leba chuli wa kwan wa church wa miel the ponyo mo kana megoros Lady Christine and a Lady Grace and a Sister Joyce and tia. Ta wan mo wati wa wati ga ponyo tiana gete kwar pa chuli me we wa miel wa ko la ra go to bulu to le lutiana pa siza en siza ko me pe kan ko be lutiana wangi ko bul bola wo men bul ma dir kun ge nyala ge lo bola kan ti don won mo ti gang lutiana pe ngene wi obu tieni wi obu ena ngo kage ngani lutiana pe ngene bien wallo nyoro pa wati ga miyo karwa ento ko mer me wane kawangi na keken wa ngoma ngwana ti ko lutia yini luong la ten man wanji yini luong wanji telle mamme ma inde ko nyane pe la ten ko cherne ka akuja kirma yin la ten tie gang wunyo lo diro logo lingo ko ma ne tiga wunyo lo kirma ini punya kere kirma lo diro bene yer lo tiano me bero la tela me kaga ya nyim kay non kon pe kel la ten man la ten no be punya ni nen la chama ya kom ruot binyi ruot bere wakan eno karma eno cher gang ka yigo wana we inong pe da mir le ka tien ba bene ka eno no na yam po cher gang pinge wale ba chuli pinge ken ba kal pa chuli tikere bien line me ruoti kom en no be bere ni en fonye wona kar bere chero fonye en wa kar ma en dok ni ngeo ni baba yang fonye an ko man lo dir ben wona en la ini kat pi wo ka wana lo ke le ka pa wana no aru par wana no bele titti ga tin mabe
lutino mo kana tie ma chalo de late David Ola rest in peace mo bere bor wa kan get wa ki kero Rwot ya bor wo pa me go samale kombere lugona o bere wa ko bor wa kan do gang gibi kero bere Rwot kirgo matiri ka chane chika dung wun po mier do lutino gang dano tiga to anga ko bi le ka ha yon kapege Pwony no ten dan kwan kirgo ma ka cha dite ya lutino pa gen time go ma pa gen kenyo tigi adverts ma jeme ma chon igoni wen makara wa an ene be half of it ben pangeo ena ka ini chiero kuno megano betero kir ni jema chiel wa kitiche wen en mer lo teno ku Pwony wakati indo ilere diro jeme ene indo ha mer tet ban lo teno ena ka kero dir wi ino mer le dong me ben dir gina wa ma ina ter ban lo teno en gero wa lo teno tiga bangane na mer jus ne lo kenyo to ko tema lutino wo mer ko cerka kwenyo vu enne kir yo me Pwonyo vu mano ka ke kwenyo ni ning dana ko to kir yi ga ke yi ne petian wa lo ngo wa ke yi ngan man ko man ta ke Pwony lutino be ngene wan ene digi ma ya ka karwa rom lutino wa ene matiene wan po Pwony ge digi ma we bete monene kilo nyoro ko kana ti boru kadro blame ning lutino modern world tiga lo dano ento ge ketien pen me Pwony lutino lo manen bena lo ma te adada lo ma pire te mo mirge nene lo ka bibedo tie ge lop lo ka egone kapege kerti lo ma wana lo ka yam kanye bigi archive mo mer karwo ka wan ma lo no wen we do ko tien waneno ka data ye dok tiene chak neno kira lo ko beru kwere wa ye girne reflect on it nene ke ken ini tik ichunga kwena iken lo kana maga lo ka adjustment here make it ti lok duong lok ma bedo tie wan ye chuli gin ma pera tek bere kachiel mara ke kenwa woro kenana mer Jesu lo ento lo tela ma me wa ko ma tie gitiga nyor ma rejo barlo tiano illa tela ma te dong mi ro ma mi chet dong ka cham atim ngo ne la woro yo dukan in be na mi ket me la woro tige ngom in be na mi wil me mi wil je me ne gi tiana ko Paris development money la chama ke ma dane kir gum ke ma dane gulu ki tiga ma dane ka be ma par wan ka in de nena in la dir money ge meri la nyura ngom nyur bar family en ko bele tibut ni do winyo in la kuo o min wa ma chalo ugir la ngol ko kulo lok mange kele kome pe tiene ma eno cham me pa ka kulo ene ni winyo ni lo ene ko nyin ka long yin ngara chela me tie ngene iti representative pa ka ni iti pir kene gina ni timo ko tami wi chana ngena lo ma pol lok ti duong ti ma keja ti mer gang ti ento pia tek be ne mer lo ana tam ne afo wono wen cawa chiero atam ne kong da ge ka kan afo tutwal Bere tol na meno robina ke Pwony no bedo ma miyo eno lo ket duong olo to kai waja wen wa doni yet ma be now chawa tie ma chiero but comment ma tie ma ge chere ge pol kare po varo ge tiene miyo talbor ngaro piano na mero piano piano chim no nen magino talo ke puri binano il mio tema na mi volunteer I don't mind ka kono bena pe la lie kirwade Joyce Sasa Joyce dike chimo ler prese chimo yenen
I think Robina is okay to do it. I think we should not take that away. She's already said like no mean way she can do it. Yeah, Okay. nene kache ocha mai tamne ke kene kon kori la mer pe ling nene wo tie. Kado nene gena chi ramo borotal, but for now I think she's still okay. So in mati wa Kenya nene komen me ka puno pecho no nene cho jumati a cho ne direct a page ma mega personal page manoti nene ke tung barka en abenana ne alto atura kwano ma cho ne en juga tiga nene show ke ye wata mero wakat ochet no dudwong well jubukan komen me ke patia kareka enne but atiga nene ke de bela chel no nyen mukane tanka enne so como tinero comment chika wadu neno ken mo ron bere kere chawa dong timo cherga tumogo amero beno wachake kwena wachake comment ni wachake kan Okay, man, about a chain Harriet, my wedding, good evening. Chain Harriet, wedding, good evening to my mommy, uncle. Mommy's uncle? Yeah, anyway, man, Lore my ken wo kerki kaine Yeah, Chain Harriet, wedding, very true, sis. Yeah, So, money. Geoffrey, I'm enjoying the great program. Thank you, brother. Man Samuel Akena. Awajane apo tutwal Ladit Albert Onyuta. Kilu diro me TV megwa duchu lubambe. Wiyape wiki Ladit Ben. The Ben med mo dit bo ikome eno kiba Samuel. Thank you. Mana kibar Bosco Riem awajane hey. Amoro wun weng atie kaneno wun ki Kampala. Upo tutwal. Man ache Harriet onyero Jimmy kanyma la to ore benechalo. Thank you. Yes, man about Belinda team. Watching Robina's connection is breaking. Sorry, Sister Belinda. Network. Okay. Thank you. And man keyboard King Gulu. Watching the team Rudy Mao logo. Ko anyera peramo bedo okeny wen put bedo opio gen kiuchen ofo tutwal mego haya man ba akibar odwa wajane lowum odwa Acholi kwira deda ikarme angej ni ento Acholi mekarne technology tie ka wero Acholi odong chien tutwal ruori tie ka tiyo tich makelo lutino tiyo tich makelo kuch ya Acholi ento lutino pe winyo lo mo mirbin ma miyo ruori watcom to my suggestion. Chief from different sub-regions should form youth to be paid monthly. So this youth control this unnecessary movement of both boys and girls in town to go and work on field to earn money, than stealing, robbery, rape, and all that. So ucho merimabo ingala kurigana yuruweng. So yeah. Okay, thank you. Anotama be. Mana about Jennifer Ola. Wasn't enjoying the wealth of knowledge. Keep up the good job. Thank you, Sister Jennifer. Facebook user Wajane man the woman children are messed up. Lakwa TV. Elders become so down to play their role. That is why youth look and take advantage. To my suggestion, chiefs must select strong youth from each sub-regions, clans to work around to see what is that youth with, I don't know, Jimmy.
can add with from there. with bad character be brought before chiefs and be punished and sent to work on garden as punishment for each clan. Yeah, tam bebe na do bana ka diro yenge chi war poro ka ti. Mun pon mabele wo mana na go gulu ke ma ga ke ter ke ka jwer ten gudi. Ena ni la nyot mabe. Kar mo kana mi dano fo ne ko meno. So man ask about Facebook user ma wajane this youth to work around as I stated above but be paid. Acholi youth from Acholi living in abroad. Well. Okay. Man Samuel Kena Mawayane urge our political leaders in the government and others not only to fight for their own peace, but also for others as well. We are one Acholi, one love, and they should never quit working together with the youth, training and supporting them because we are the future. Thank you. Yeah, Man asked about Facebook user Loum Odwa. Last week, Rwot talked about Acholi land. 3 ways Acholi people will become rich. Land. To my suggestion, how youth will become useful to kick away poverty, to clear away robbery, killing, raping, and unnecessary movement in towns. I think communication, Jimmy. Something. Yeah, communication. Waga yen jonga karga ene. Ucho tima bo waga nen kabaram no town communal work. Youth can form communal work in which they can work on land cultivation crops for 10 from each tribe / clan. 10 people of group can cultivate bilinyanya from 10 people. People can cultivate maize. 10. Anyway, it's trying to make this in a group people to have different kind of cultivation and then before get quite ma pare kan into districts ka joma ket gomporo ka bi joma gulo pu guana joma pade pu che kinero kene po na campaign no no kirene man it's a good suggestion. Yeah, thank you. Facebook user wajane thanks Robina before nyana chuli kikome padibe ye chibajo lori nyala kwa kwa. Thank you. Facebook user wajane anero mego rose en logo matego tego aneno enter viewer cheka penyo en gamo lapeny ne ati yo me Pwony Rwot omet mwaka niyo mere ya nyim mego man la mabe mo akiba latien mo aga winyo long ne Pwony ti mabe maleng chal mon ine mere ki Pwony lo ba mer med gum adwa komi ofo to man Facebook user ma wajane wun ma utie olaya ni utie lutino wu me Pwony lutino igang work integration obetie lutino bino gang ken ge Facebook user gi wilo ticket ken ge chier wa di gang ti wagi diegi bena gang kono mage biena karorna ti gien ma wana tiga timo ne wa tiga dwa lutino pajo wa ko nge di ma dong pinyo gwa tata gi ter wa ti wa gang pe nga ken gang ma do ge chier kamo kan ena gien ma wana tiga Pwony gi lutino la ka nyana fo tutwal. One of the new cultural group, Matiga Pwony Lutino te kwaro. Yeah. Actually, comments we can hear mana na what you tie joma berganeno joma tika neno wan ke
my personal page, ma carrot here, watching the thumbnail or Borgi banner. Now, comments Mateo Agi Borgi. I need to address this clearly. Obale Thomason, Obale Thomason. Actually, I enter Johnny Pingo ki yellow team boss make Chawa Wang. And again, one power bit done ye, pian again ma kira I winyo ke kache winyo ke dog wakan ne, chino winyo maracha guare, pegelwan at mokan, but kache dong, ititamane in general, and no gana one power bigam, pian and ngechamo mabe per ye. Telemekin one kan ngage pere and no kira in chagware winyo kere. Joma lu yela go gira yela yen mala yela bana ko chamo ken ling mot ke che gwa win dan la ko mi pochiken ka che ne cho ko men but irgat ki fonyo me gwane in po wate ate matake ngar ma ken fonyo ne cher bo dano duju so ne ro ngara chel maria lo denti o cho ko men madun ka wa cha kwana ka mod bodun weng maria denti jo is a foil ma itie ka gonyon nene chiwo mbere ben ki chwe ka ene apuoyo tutwal megoros ki pwony ma miyo madok iye ng'ech bodwa aneno Paul be DSO Paul be tie ka ma ocho ka ene okeny pe jok opiyo ki achien yugi ki chako nying lutino ni opiyo ki ochen meren nanen kera winya kelo mara joke kera nga again but anyway it's not quite of a joke kay narmot but subere okelo winya nya ne mo time ka donge nyala ngwen chike nyala rudi opio gen ga chien che o kenya ti da puri ken gil mo gen ngo gil mo ana pia ne ga no kenya ne berbe no ke wat Nyomi ne neno gonyo wachi opio geno chien pe donge kero ken ngaro mani beno choy kinyo wa ken nyong pe kero dong opio geno chien yeah nying jok dong kwanyo dong taking space dong silence Kenya dong kero dong ke gonyo kere yen dong ke nying nyo kenyi dong nyo ayana dong ke ka pe kero ken very second level do dar ko nyol beno kero nya chule ke kan and no kero anyway Paul be metika merke choka media pe lu teto tekwara chole man tekwaro actually me gomotong ki maro put moyo ki riemo gemo pe winyo ni yo pa chole mat ati dok opore me chobo ni kwan leba chul na we gin kan no bien kan ro bien konya in mai ti lu an chere nen gam gam pol be cho wa cher na lu gi mo go madok no cher pa ben konya leba chul but ochan faith wa ne war pier te to actually ono pegi luongo jami jomo kene madong munyoni anyira ke wobe ge turo kwede lutela ochoni lutela ge umiro go nyot la bol ma bejo e lu dieto ke lu ha chamo kan man anate kwan gene mabe no kerge cho kere dong but anyway cho kan mero ke lemor ke that beating must be regulated. Other people take it to extreme. And kemna nige wayne no ki jwar do jo kana nga and clarifying that point. The yoga taking to the extreme, we can't avoid, but especially ladies who take their anger on children. It's uncalled for. Men who beat excessively, it's also not good. Man and the dark and locket
ka ber ganero mod social media video ber circulating ma mego mo ti agola tene mo ariyo go mo popore catch il mare mo da puro tutien mo put pe ya sharing bana ma cha ti agola tene bla tene mo ariyo bana go ma chungwa ko la tene ki tiene ma pe nen ma be ko lo jumati wa ku cha onene o to watamo pe lo tiene pen kai go wano ko ne ka timen en no chwe chwin tie ger enga jogete enga problem kai nen check ko ga ni chwala ini kom lo tiene me go kai nen cha go down me no pe giro there's some deeper reason to that ne no ma chero ko ne kai rom mi ni tam ye ke koni mo work chagwa you get in control me enga me tikere en pien pe be to pe nen ma be and yen la mag video ben yen ma mag mer video ki ya cherwa ya gire minen chamo kana per porne o to cher interventing pian ka ta ma itiga mag mer video yen la mag video ben yen pa bin ne na pian in ni ber witness can no be to miyo kony me jo yes sorry Jimmy la wo ma ja brad ben ke ka la kwet lucy la por do wache ko nyone ka in nen dano tiga lwen dano pe jogo lo gorge ene pe ki pa chuli yang kang jo ma tiga lwen in chere te o kala tien nyu ngar ma win tu jogo gen ma tiga te manane ene none lwen ko ber ngar man e lwen dano chungen nana do magate ma bolo kono ma ti ene pe ke pa chuli dongan mati kama video ene ini tu do duru ka in pera ma jogo ene yana ten ka ne go ma ini ti kan ne roma in bena yo part of la ne ene no ti o mirdano do duru you watch don't be a hero but you can save somebody do duru police bena mirgen yang ka luone dano bin wa witness be ki luor kire e ka kamlen ten yo ti ma bi ma jogo en bedo aggressive eno kom dano mano la tien magor ko meno ka dota no pebe sorry yeah no ane tema be mere ane angene kon man panlis kan tema be mere lo kan pian video ti akare maduong ken pe chai karne well nen kon wa chero nen comment otum neno la lo Mary Maria la lo denti puti American Joyce much appreciation for addressing the very concerned issue with LCs, especially action of money signature. Very disappointing, as indeed they get paid for the very purpose of being in the post. Thanks. Thank you again, Maria. Man about Maria for Maria, poor matek me twaka kolok mo walok any. Yeah, and then Chan Faith can allow me to say thank you to all of you, the team, for the huge sacrifice you render to Acholi people. I don't want to be rigid, but allow me to say that the elders or leaders you are suggesting are not far from the team. In other words, it takes a lot to sacrifice. It's difficult to see people coming up willingly to help avert the deteriorating culture erosion. I do try to blogging chido chonya itla ma giro an lo be Maria lo denti ti America port ma diet bot me goros lega ki ken me miyo lega ki ken me miyo .com work Pwony ma mego umede anyim anane okar bene well done Jimmy Kenya. So anyway, in my cha mukana kwana gani po don irma be chere cha following anti no video ti kono but ma dir ti YouTube when no worry when ti kono kar ki kar. So no atem when ane log me video mati kar ken pen kan la men marobian mono wajo tama chela reo ye
en gen ma mero wan neno ko ang'eyo ni mapege timako ne ken piny duong joma no pete ke chim man en no smartphone wegin weko mako kero yamo gamo kan ka che waneno phone wani ka nen ke pili ping man me phone yen ni kero na no wala dir di beno wani la dir mo ni come ngat matigi bodyguard askari kolo jo wajo chung en man lo kaka ubur pengi war chi ki jwar dura ko ma en man ngene en ya balo ka en man en ay phone ma wani ka nen ke go down pe go down me to wer pa dan en man na go down me dak no ka kemo me twini chelo man ma rio matika mo ka rio be social media ne latino juizo pil ke chenche o di art chingar na me don tok la tino poro ngamo yo o jwara en pe pe en ni no le so panelists angino romeo tami ko man mana chawa timo tumo gere but en lo mate ol to mer ke wa mo ka boda wa ko cha wa ol to bene lo rama chinti malo wa de ke achele po terro twal okay tama video ni to war ngi petiki ngeno mo manyoro lok madroy ko pole no tie lu tija yeno tie timo gini ani yang mak karme video recording lu tija yeti ago lu tiam ento pedong wan waram wach kitu an la chicha ne an video enta skipping on ta ne an ni mak bi ko la tiam ma dia peda ne anu yene no dong no video ma chan no tika bino iguni dong ku beti ke cha wan ka wa wach wa lo ko ko nyo kan ko ni tiki more information o a ki kwe mi la ti ayu timo wan la ti ayu timo en dak tija yo anyway I'm gonna be when late ento gonna mo pe ma or ram lo ka ma ram dak chen ana yo automatic am yeah depend yeti malo actually and taking more information on video money ma when ma depend yeah for karada dojo to abit donyo mera doki kom loka video le en magitika kate ma kinene watega na tim ma chiru tutwal tiga timani atamne ko ma putpia wiya will we hamed lokom lok palamera mo lo ma be tutwal ma tar americo megani lok palamera christine maluk ki lokom bulu ma kinine ene umer gonene gen gichao yupe nyo organizing themselves chi gilwon lotiro ene bedak ene de time yot dak lawe wen kai por ke gwa kone kala diet mona yo ni o wache team enter pero tiga manen ana ner kian maduong ba ikara maduong be dang kawun lutino o yope me ne tap ma o tiga chak be organize o chak lar tela kilo diro mo ke gen malo diro waje no gidore chingia gineno chalo yo achiel ma in ku biri nodong in chako mer gino mo magware e mer gwak chae gi kere pian ikin dano ene be ku kule tie be odwak lok be tie kona no wono te yo bele ni lok o bolo diro koni man ngari gidong gitiga ot dane ko gene gitiga tela dong ku be dong ge gitiga mer tela adda en latien mate tira yo mer ber ka tera gieno chublok beno giti kenyo jok en mer by nature pegi mar ni kara nyo Acholi pingo ben magi yom tigi mer chupulok di mar en kamone kamano tele ti matek tutwal dan pe mar koni art kigi chako lo ki dog art enong raj loy kaka do winyo tiene dog art ngari ena gitiga chung matek tutwale loke ini chibi noni no koni ludir chano ngewa kata mer cha yele pe kongwa bineno do
chino do da bal ma dir tutwal entro do gini ene mahana tega wachini no ka twere o a ke bolu dir ma wigi tuolo ma no gitiga neno pero ma don wan chala chuli watiye kago a ne chui kago bien go chak temu ga makama ene pitian loke kama eni. The idea should be paludiro, should be originally theirs and should be owned by them. Piano koni lutiana yego kare kere gemge wa ayo wundo kelo wa endo dong wa tem nga chien la tien nong done ya no gino mere tem gino fe do koni no la diet dong chawa wa yen nong kiri kelo gindo mere tieta kita gino betiu kere no la diet po yu pe eto man duju mero dwa kwa la rachel ni mo wek ga eni ni obede success o time ma be ma wan wat ne no wono ni o time wala bon pero e o mer ko wa chio ki lok ma dialogue yo po lok ken lu diru ki lu tino be pere choto lok war ma perele in kon ki chak neno kid yo me yo po ne ka ki yo bo cha da lo tua o lo to wat o be cha be tie makiri ka wa en tam mo ma wan wat ka mi gile enini ramo cha o teach dak bene keta o teach chi enu ni ene neno ma mega lutino ki cha kwanyo gi en ket mo wai lutino no gi a gi beru ko kampala gi beru kwe gi no kwanyo kel gi pajo kan ki chwal gi ki chi gi nyut gi puno mon ga kama fudiang tie kite ga tor diel kichwal gi ka luak bu tiero luak e wangat neno kuju en jemugo egoni piete tutwal lok ber ka bu bere wang o ka o wang tieno neno chi dong me lor lok enoni ana tamni amieta gam lok momera jimi o log kom video man ma ko bir gidan te amane an log daba o mi a choy status ma mega me whatsapp a choy kiniga ma waje ni o jone gina chom dong bor lu wok do an ko be we ka chom ye chel modo ono we ko ndaro mone ne be ka nen kira do kere la tien nyogo ke la tien anyo la tien ko no merba ko kanya chumbe iache gin ma be timo gera an pa ngeo kiro ko bire no oro pier tekne an ka chumbe ko mangar tiga timo gin na kama eni chi dano video gera mukene madong tiga kata tutwale pole dong tiga kele mogo machan magitiga choyo ki widana choya eto po began one look ye umir wachok dano pikori temeng enoni mon bena ena giti ye maraj dong tutwal mono timu wa be jane lok mamego wini chwari perwa kultene ye latine ene pian kachari neno chiel mon ke ken kikien logi video mater karni chiel mon ke ken ene ne chare la piri kia chiel mon e obero la Pwony megang kwan mon kenyo ento kene wengo nywala che de ne gien mu aki i we alung le maraj ni gien mu aki chini omir in go ka meno Pwony ma wan wajo ni Pwony en mo do ni peki timu ka meno ikwanya latien ker piny ma latien be ng'eyo ni en balo dak be gi betiete betien lok momiyo en kitega go en to pe in tiga temo nek enu ni temo nek chalmon mo mago latien chanya wiye ngom en latien ande dete chalmon en ma ugo latien ma latien por ngom kidak moni benatiu kwanyo man ma pie moni gena diu ila tien chan o jane ne ka wun mo mautie kanen wa mauno tamu chiol do twal ma cha wengwa ko nyo go lo tien ma mego o mio ti la mego mo
Matie la kwaya beba. Tela Kaka i Christ Church gulu ka kany la megole eroni o replying com status ma mega ma ana chwalo ni wajo ni chido wek on mege chido wek on me na do manyori don kache nen chweri uni umir inde gola tiene neko da cha chwero chunya uchwero chunya mada berka en leb madano ber piana a screenshotting leb ma en logo na cha dua ga status en ber da cher chumi ye kunu do cha dubara ni en payram tim gena gama way de logo cha ma cha ne en logo mada en don ko ber de tiga logo ngona ne chi ulog marach tutwal maka ini neno dano matika nicha ene log makama ini chamu kene beru liet tutwal in kache nen chweri tigi pero won ki chweri timbe kwan lutino keto chien ki ye maka ono ni yao lwenyo ugone uyete no tuwa chier tim ki kamo mano lor wi lutino kamo kene amar jo kene kuna no tugi ngo la lutino kong no ngeni don won na tiena gwa ko no wiye na tila kirma tugi la lutino kong gen chier lor wi gio neno chi wadoko wuno dok ubidok weng ene koni tama wan wa miyo ni wadoko wuno ipwony mabe mano lubiro bichako ti chiki bino bichako pwonyo wan wek wan botwa kama ini chalo botwa chalo wan kaka chalo luo chalo Acholi chalo lanka gin ene kong mo kat ki botwa bet pere pian mana ini put video mo ki rock watimo be wuno chalo wan kaka wan luo we won gini pe kat ki bot wa mo ke kana chiel man lega mat atikere bot ka jone watimu be po we mo kat ki bora ana po ki bot wa kan apo e matek moderator Jimmy Beretwal adide ben beretwal mami anana chiti malo bien ke dai with mon egeni kong an ma kar ma neno video palotio ne koga ye bien an kichwin an paramotim la kitim en latin pi nono igoy latin kar in pe nywalo ki kerni gwoke itiga gwoke ka in la piri pe goy latin pala wor marat kuma ana lego lu tela matigang magiti kaka duju kaki kubu ki le mono jo magiti tela apoyo kamoni pangi ka jinja la chiori pepe tiga goy latin tiga goy dahone Rwot goy daho mo bondo lo goy daho ko goy daho timo daho oi come kitweyo tin kom yak kake goyo mena yitit ma anno ka yang ana tigi tuel amir ke tim el go lo tien ko men ke go ki o ki remo ba dinge ki wen ki ani no ki gena del wet gero ngene go e dan karbe no latin ma tidi pi no ini go e mengo latin wan wen wa go lo tien ente po go yu en meneke latin ini go ki wi cementi ki wi barana ku wa ngam pudok fu bi ne go ne yero do latin mere yero akok ki pigwa lo tien ki latin ma dir en ma dagni go latin do fu bi ci bu ton tien ni comme latin o latin cha fu latin wa ko ci latin latin a dagni ko bien ka latin mam no mi ne no latin ko nen la dagni tim latin bi be ne ko latin en yo ya chue ci an la kit jëm en ten nen ngar mo twala ma pia ne a cher ma bo na akwanyo pien an pa bi ni no akejo tutwal bo dan ma gitiga nwa lo tian tu wan ni chwara ko lo nyo mer wan ni chwara dok in la chobe pe go da ma kel ni obed un kene pe go ma raj ci apoyo ka mo ni chane ka ne na ngi ka gi na chwala lo ka wa apoyo tutwal o medde ki konyo ko mon kiteno da mo be pe ki video ne duong la cho mon matiga go da ne
latin ki ko lutino ko mi ka tiga luen la de la choro kwa latin ni chanya wenge soko sel kacha en latin ni illa cho pe mon ke kan ko ba bena cho kai ki ni ni raji kwa latin na dai bai wo ku ya wa nge gim ku ya latin matiga ko me le ko ba mi ne to ti lo bodong gin mo tie an wana ka yang ngal pa diwo bon ala ka ne pe ko kala yenye ke wo ti o pe ko do ri yenye ko wo dong ba dana wen ya chue kan maraj lo ka bene pire te ka da o ke lo be apoyo be ene wakelo mar me olo to pian po aramo kalo ke wi pian gimano tika wer yam obino kare ma obe bino wa neno lo ene ko ke ya chere para na olo to kinong pen lo ene to lo tam ma cher bodano ka chenen chunyi pe ma la ten matwal ika ne kono bato to chak tie kon nga ka wi te lo ten ke bere ye ka no ne pe rom gwa la ten mane pe ne ko twara chwal ka wi gwa lo ten ye wa bor ni wa dege there's no shame in that mogo no itiki pe mo ma to wi nyo ga pe ngeo ina chunyi chwal ko rene ko chwal wi upie ka gen hidare chi piru pe la chen lo in metimo ko tem ko man wadu chen ka en cha wa tem auto mo la mer jois ne mer ne ma put pegen cha wa tem auto kere Ciao tu mo sore ciao tu pol jimi en ma nero tika tem manda mi apil bot lu nyoro pedong bena tika blaming ento log ma mego log gen ge bena go log kom log kom apil long ti bot wan lu nyoro komberi montio chotio o wero lu tija idong ge kelo ge tika gwa lu tena pol jimi ma roju ma de nero tika tem enini pole oli weng age bot lu tich che yin ke kel la tij me gange ko en yang background la tij e oni mabe la tiji tiri ni unyo ka pe nyang ko e bir ka lugo ne ka nero ne bir ka luodo ne chero da ma nyen ma furgi por maro ne tika nero ke ko ne ke tikwe nyo da ne tika ne luod la tiji o mabe wang ma dong ini gaining trust gi la tij e ke cha we ka lo teno unyo ro be da gonya lu tij por kar gen lo nywa lo teno dok bene pe nyualo tiene ken nyuar wa en in ngat ma in kelo ni pien in ko mene be chamo chieti mar wa le jo li wen ma pe nge ni giter dan gin nego lu tieno le pin mu ken go nego lu tieno gin guju ma raj ma in to la tiena to arane pien te mege pe guju eno ni chi wan ju mo wa hiring lu ti o mier wa nero ni ge uneno lu ti tutwale pajo ka wan ju mo ken mo ti das right ti mo in komi iti duoge tero chera ni aja bor cho dio chon iti me karka ti lo tian cher gan kwa ento o mier wanero ni luti pe megi lutiano luti pe wegi lutiano dok po wa wegi luti ja yo ber ka ponyo lutiano wa kan ini ti uti mo ber ni non kar me beru ki lutiano non kar me neno latini me nge latini pien ga dong ti o ti wa cher ke lo remo kama o bro wa cher join kol pop join kol wa cher ko ngabi ponyo latini la tija fo latini idugi no latino neno cho bene gi dugo mo kad men latin tie me atin no olo timo kono homework da mo mer tim kono ngo jeme egoni wen wan ma chala parents mo wa nwa lutino lobo kanyi tijwa wa jo lutino do ma dongi gwa ka kengi mer wanero ni dana mo wakili paja wa bene gi ramo bedo gi lutino gi ba lutino chi man ina mi mer ma chalo ngej matieni lutich ogwa gi lutich ma wonu kelo gi pajo man gi mana mer mele wieno bere tal ke manam chawo chiar ma tuma ene na mar jois da nene wa chiar ben dong cha ya gire ke ma pol kane ane lo ke duong mo kano bedu chen che ben manyan manen ke matiwa ne telwa yo ma chwin chi wane ke mo ra mo lor ke yu matien na kala wali go wono o fo down do jo cha man don kon wo kulwe wa we ko for ba pe jemi do jo ma eno timo i cha mo ne wa cha lo ni o ke ro kombere ni ni an matin ene ba ma twar du chu ruot ma chu polo gi lo wo pui to twale cha man pi kar ma ini miyo bot wa me lok ma bejo to twal ma lubu lok me gwa pa jo me gwa ot me tela
me gwoko lutino ma in imiyo gi botwa wapuoyo tutwal pi jumo kena duju ma gumiyo tam mabejo kuom bedi igin ma wan watar ma wan watika menyane wilogolo ni walego ni jemi duju ma waloko kany ka fa waloko mopore timo wakija pien wan machalo dana pe wati ati ento in Rwot kene ati timo wakija onyo jemi mokena mabene po waloko in bende bimiyo dir ne botwa menene watiyo kwede iyo maber waligi pi lutela mapajo lutela me kaka lutela me dok tich mapat duju weng lunyodo lutino Rwot ini mi kidiro iguniyo ni weng mabejo ma ini yubo pi wan ni omiyo wabedo pore mitimo ne nyimi cha man ben maput pe watiyo lor program ma mekwa omiyo waket ominwa Dr. Alfred Banya ma kumbiri put arem tie kome ma pera mo bedo kwedwa kanyo walego ni ini mede kichao en beno duge kenwa kanyo olego ben pi family pere family magitie bot en bene gumede ki lega pi en weke komo dong mayot umede ki tij ma ini miyo bara metiyo ne ki jumo kena duju kachil gi Dr. Caesar Chae madu bene en tin tiki tij mukena manoti ye walego ni cha biro bene ubiro bet kwedwa kanyo cha man Rwot ka waket imini wa yot kom imini wa jina chama juma put chere chama chama wangi Amerika kubicha biar por rama nyabor mini gi gina chama gwak gi dichieng ni otyeno ma wan duju weng watiye ka wachar ka nena gwak wa we oru maber dire walega man duju weng pi be pa wuri Yesu Kristo Rwot amen Bedo tual piman dong bene kelo ya girma yu matien ka chenen puri daga nen video en sta menger ken ni dio sta en biano konyo wan meneno ken me mere ke yu muken ma biano now foot pe subscribe YouTube channel nene no kare an me chero me wer ini bet ngar chel ma neno yu me chere ka che yu chere yu wen ini bet ngar me chel me neno ne subscription pe kwani geno me ken pe chulo ge me ken pe di mere subscribe no logo tum che kero lang ano betie ma ko ka chenen yu ma kan tie ma kero itar palotie peman wana wanje joka malo uno wabi ma ga uno dare Iceng adek manyen ke yu mana obiyo kai tigi tamu kan ma mer wa lok per bene cho ai comment section nyo cherna wa megwa ga wen wana ken mo ram lok per wa ma ko wona che adek manyen bye bye uno pro la chile kwa uno o wen ga chile che Better go away, do you? Better go away, do you?